Hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang mantong neusayang geutanyoe, neulimpahkan rahmat dan nikmat keupada geutanyoe banmandum, sehingga bak malam nyang mulia nyoe, malam Jumat, Jumat nyoe meurupakan Sayyidul Ayyam. Geutanyoe beurada di dalam komplek dayah nyang geutanyoe cintai nyoe. Mudah-mudahan duek geutanyoe dalam suasana nyang agak leupie, dibasahi oleh embun malam, beuneutuléh oleh malaikat, beuneucatat oleh malaikat sebagai amal tambahan keupada geutanyoe banmandum. Deungon beureukat keucintaan geutanyoe keupada Rasulullah, karena acara geutanyoe masih dalam suasana merayakan Maulid, beuneupeusaho lé Allah geutanyoe deungon Rasulullah di uroe kiamat keulak. Seumoga Allah meusampaikan rahmat dan keuseulamatan keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga droeneuh dan sahabat droeneuh banmandum. Dilikot nibak nyan, keutakziman, keutakriman dari lôn tuan keupada Yang Mulia gurée geutanyoe, pimpinan dayah nyoe, Walid Jabal Ulum, beserta para dewan guru, beserta umi dan keluarga. Yang Mulia gurée geutanyoe, sahabat lôn tuan, na dua droe sahabat lôn. Teungku Fakhrul sebagai mantan mukim, pada sahabat lôn Teungku Ayub, dan keupada gurée-gurée banmandum nyang lôn tuan muliakan, keupada umi-umi banmandum, keupada para hadirin pengunjung dakwah nyang lôn tuan muliakan. Sigohlom lôn tuan berbicara lebar panjang, lôn tuan teuingat na saboh ungkapan sang nyoe dari ulama tauhid. Na ungkapan, pane na grak nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peugrak-graknya. Pane na kalam nyang hakiki, meunyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Grak lôn tuan dari Banda Aceh, Lueng Bata, keunoe u Laweueng, nyoe adalah neugrak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baroe ka neugrak keunoe, malam nyoe barô jadeh berbicara. Pane na kalam nyang hakiki, nyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Lôn meukalam, lôn menyampaikan sedikit tausiah di hadapan ureuëng syik lôn tuan nyang na di Laweueng. Nyoe adalah banmandum grak dan takdir neupeukalam lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seubeuna jih, lôn Laweueng nyoe nanggroe nyang lôn banggakan. Pakon lôn banggakan nanggroe Laweueng? Kareuna check and recheck, pariksa, pariksa, pariksa. Indatu lôn nyoe ureuëng Laweueng. Jadi, nyang lôn tusoe nan Haji Muhammad Amin. Haji Muhammad Amin nyoe na aneuk geuh Idris. Nyoe Samalanga kheun Teungku Haji Malim nyoe. Malim peuet mazhab. Seumpat neujak beuet Teungku Idris nyoe, jak beuet bak Teungku Chik Tanah Abée jameun. Hingga lheueh kiban rhot keudeh u Tanjongan, salah sidroe daripada cucoe dari Teungku Idris nyoe mi lôn. Jadi, alhamdulillah, karena sekitar thon 80-an, 90-an lah. 80-an Teungku Fakrul lah. Sekitar thon-thon 80-an na ureuëng Laweueng nyang jak beuet bak dayah Muslimat. Jadi, almarhum ayah bak dayah Muslimat gakui nyoe keuluwarga, saudara. Bunoe baroe ka lôn sambong lom lé lôn, bunoe ka lôn jak meukhanduri bak rumoh gobnyan. Jadi, nyang paleng menyenangkan lôn ilée meurumpok dua i Laweueng. Nyang peutama meurumpok Syahra ilée. Nyang keudua meurumpok tungkat peue bak Walid. Muara Kunyit. Ha, meurumpok tungkat nyan. Sebab peureulée tamat tungkat uroe teuk. Jadi, le ureuëng nyang peureulée taseupôt ngon tungkat. Ya. Sebab udeb pih hanjeuet mat, parang pih hanjeuet mat ngon tungkat uroe teuk. Ha, meunyoe kon tungkat wibu nyoe, sebab kon tungkat Laweueng. Ya. Nyoe tungkai Jawa. Nyoe nyang tungkai Laweueng teungoh tamita. Insya Allah. Jadi, lôn u Laweueng nyoe kon jak seubeuna jih. Meunurot garis mi lôn ureuëng Laweueng. Jadi, ayah tuan meutuwa Walid Nu. Meutuwa Abu Mudi, mi gobnyan. Ya? Nyan kamoe dari Laweueng. Ha, maka lôn kira lôn na saboh keubanggaan jeuet keu ureuëng Laweueng. Le tokoh-tokoh nyang beurasal dari Laweueng. Meuinoe na Profesor Husaini. Cuma ilôn hana lôn tuoh kiban keuh tokoh-tokoh Laweueng, teugoe u Laweueng na peunghargaan bak masyarakat, nyan hana lôn tuoh. Nyan hana muphom lôn. Tapi alangkah sayang, apabila ureuëng nyang di luwa Laweueng bangga geuh keu ureuëng Laweueng, seumeuntara ureuëng Laweueng nyoe hana bangga keu putra Laweueng. Sehingga nyoe bahasa gasa takheun ureuëng Laweueng, Laweueng geuruôb, kubah tadroe cok tagob. Ha, kubah aneuëk droe cok aneuëk gob. Peuhebat aneuëk peue? Ha, peuhebat aneuëk gob, peutabeue aneuëk droe. Nyan bék. Le that ureuëng Laweueng nyang jak beuet. Dan malém-malém nunggu. Meunyoe geuduek bak teumpat laén, sang jipeuleueh kaôi lé gob. Meunyoe trok u Laweueng sang tabeue kaôi sang, ha? Tabeue kaôi sang. Tabeue. Jadi, ureuëng syiek lôn tuan banmandum, droen harus bangga deungon Laweueng. Ilôn mantong bangga, ilôn memang bijéh Laweueng rot mi lôn, rot ureuëng syiek agam bijéh Seulimum. Ha, Teungku Ayub leubeh muphom. Meunyoe ureuëng syiek agam nyang bijéh Seulimum. Meunyoe ureuëng syiek inong rot jalur ayah, rot jalur mi, mi ureuëng syiek inong, nyan Laweueng. Hah? Rot jalur ayah dari ureuëng inong, Yaman, Teungku Abi dari Yaman. Geutanyoe ureuëng Aceh, nyoe ureuëng hanyut sidroe sapat sagai. Nyang asli Aceh sigohlom tuka geutanyoe nyoe awak Gayo. Nyan ho nyang lôn jak lôn peugah. Ladôm awak Aceh beungéh lé keu lôn, peue lé jak peugah-peugah keu awak Gayo asli Aceh. Hai kiban teupeugah awak-awak nyan duek i Aceh. Geutanyoe cit ureuëng hanyut, leubeh-leubeh nyang rot binéh laôt. Ureuëng hanyut dari India geupiôh sinoe, ureuëng hanyut dari Arab, ureuëng hanyut dari Cina. Nyang keujeuet maka Aceh, Arab, Cina, Eropa, India. Jadi watée ikalon lé awak Gayo ka trok keunoe ureuëng Arab, raya panyang, putéh meujanggot, meubulée dada, ieu laén that makhluk nyoe goe. Hah? Ureuëng Arab ka raya-raya, rayeuk-rayeuk lagée Walid Nu. Hana nyan trok putéh ubeuet han sép deungon. Lukib, Cina. Nyoe laén lom makhluk nyoe, badan ubeuet-ubeuet han sép deungon. Cok uroe taeu lagée nyan jih aneuk mata ai, suboh pih lagée nyan, malam pih lagée nyan. Awak lukib-lukib. Aceh. Lheueh nyan trok raya-raya lom lagée keubeue jagat. Peuté Eropa. Kulét mirah lagée keubeue jaga, kulét gasa, eh? Meulaén-laén lagoe nyoe, ka lagée keubeue jaga. Eh? Ka trok Eropa. Eh? Eropa, Eropa. Aceh, ha, trok nyang itam, raya bayang itam, klon itam. Trok wak India nunggu. Nyang keubahagian di daerah Pasilok, eh? Keuman Tanjong na awak nyoe. Rang uroe nyoe mantong na, awak gampông Pak Ibrahim Hasan. Ha. Awak Kling. Ha, ka? Meusaho tu, nyang keujeuet ureuëng Aceh payah that jiatô lé gob. Sabab ureuëng Aceh nyoe keuturonan Raja Talo Prang. Cucoe Raja Talo Prang nyang na bak nanggroe gob, hana u Aceh. Meusidroe hanjeuet ubeuet, bék ilée Talo, Meusiri han tatem, simeunang sabe geutanyoe. Han tatem. Kheun awak Jeunieb, ngon kamoe Jeunieb, aneuk miet meutampa. Kheun awak Jeunieb. Bék ilée Talo, Siri han tatem. Nyang tatem sidroe meunang sabe. Nyan, Aceh nyoe memang lagée nyan, Teungku. Jadi, inoe nyang peunghuni Aceh nyoe adalah cucoe-cucoe daripada Raja Talo Prang bak nanggroe gob, hana u Aceh, meusidroe hanjeuet ubeuet, hanjeuet tato. Mandum panglima, ladôm kon panglima, beupang sikureueng nyan. Peuet beuleu gobnyan ngon gob. Ilong hai ku panglima pakon, ka le that ureuëng, padub jiran pang lapan. Ha, ka jeuet. Geutanyoe Aceh. Majemuk. Suku bangsa geutanyoe Aceh majemuk, bahasa berbeda-beda. Meunyoe bahasa Seulimum, meunyoe tatampa, kutampe, kutampai. Awak Seulimum, kutampai sigoe. Awak Meunasik kan kutampai, kutampe. Nah, eh? Nyang beda-beda je. Meunyoe ureuëng Aceh Pidie bagian Keumala hana payah tatanyong pat gampông droe. Tadeungoe mantong takeumari, Seureutôh, Crôh, Pajôh. Nyan beurangkaho jeuet geujak. Tinggai geuh di Inggréh, hantom geubeudôh teutap padub Seureutôh. Nyan hana peue tatanyong, nyan pasti daerah Tiro. Ha, phon Iboh, tacrôh, tapajôh. Nyan peureulée pertahankan ata nyan. Bahasa ibu nyoe peureulée bék na aneuk ureuëng laweueng hanjeuet bahasa Aceh treuk. Leubeh-leubeh aneuk panglima GAM. Nyoe meuhana jeuet ngon tanyoe payah takreh lidah, ngon tanyoe. Kreh. Aneuk ureuëng laweueng hanjeuet bahasa Aceh. Ya, hai barokon panglima GAM. Nyan peubalai malai bansa nyan. Peurunoe bahasa Aceh. Cina peunayong meuabad-abad ka tinggai Banda Aceh. Tapi teutap jeuet di bahasa Cina. Di awak geutanyoe barô 2 buleuen imeu'en ngon bulée, jih-jih hanjeuet lé bahasa Aceh, jih-jih ka lagée bulée, teuma roh bulée angoh. Nyan awak geutanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh nyoe beulagée eungkôt lam laôt. Meunyoe isem nyoe isem, bék isem mu'rab. Isem mabni. Teutap geutanyoe. Bék lagée boh manok, geutanyoe boh iték lam ie masén. Lhée uroe lam ie masén ka jeuet keu boh iték peujroh. Beulagée eungkôt lam laôt, adak eungkôt lam laôt that beurangkaho jak jih, teutap teuntée tagun payah boh sira. Aceh teutap lagée nyan nungku. Aceh peue keu Ilaweueng, peue keu Samalanga, teutap geutanyoe beu Aceh nyang Aceh. Bék jeuet keu Aceh geurob, kubah tadroe cok ata sagoe. Bék jeuet keu Laweueng geurob, peumulia aneuk gob, peukabéh aneuk droe. Bék. Ya, sebab treb ka, thôn 80 ka meuturi ngon ureuëng Laweueng. Eh? Le that-that teungku ureuëng Laweueng. Keudè pih le, cit izong seureng lôn peugah-peugah. Laweueng, le keudè ngon ureuëng. Rata rumoh lôn eu na keudè. Ha? Lôn eu na kios rata rumoh, tinggai lôn soe meubloe. Rupanya na saboh gampông 700 KK, 800 KK. Memang geutanyoe harôh beuleu, nyan bék keunoe-keunoe jeuet nyan. Bék keunoe-keunoe, geutanyoe rab binéh laôt, insya Allah. Hana payah keunong tukat ali, béreh, eungkôt seugar. Ilong insya Allah neubi aneuk miet lé Allah 10 ka, target 12, mai mantong saboh. Target 12. Hanjeuet. Nyoe ijak awak gob jeuet keureutah migrasi bak geutanyoe. Ini Aceh gadoh kureueng laju. Maté lam konflik, hana meutadudub na, meuninggai lam tsunami. Nyan tapatéh lé ureueng cukup dua. Pane cukup dua? Cukup 22. Bèk kureueng-kureueng. Beuramé. Luwah that bumoe Aceh hana penghuni lom. Kosong dum, meunyoe tajak jalan Krueng Raya. Dari Laweueng tajak Krueng Raya kan kosong dum, hana ureueng duek bah. Ya, payah duek. Payah beuna soe isi. Ngon hana diisi lé gob singoh. Nyan Seulawah. Nyan harôh diisi lé ureueng Ahlussunnah wal Jamaah, bèk sampai Aceh Wahabi bak Seulawah nyan. Bèk payah treun lôn di Banda Aceh. Harôh atra geutanyoe mandum. Bumoe Aceh nyoe bumoe Ahlussunnah wal Jamaah, leubeh-leubeh Laweueng. Hanjeuet na Wahabi, hanjeuet na Syiah, hanjeuet na aliran sesat. Meunyoe lheueh peugah dua goe han mampan, ha? Adak jaweueb, jaweueb muktarin ngon phang ku Laweueng. Pham ju sigoe. Apa beurangkapan nanti ke belakang. Bu beurangkapun tu likot. Nyan ka. Jadi alhamdulillah, lôn beuti lôn u Laweueng nyoe kon jak, tapi woe nanggroe indatu. Ka meurumpok ngon syedara lôn bunoe. Alhamdulillah, seunang lôn that-that. Jadi biasa cit nyoe, kon bak tawit, kon bak tariet patah. Beuklam hana jadeh dakwah, meurumpok syedara. Alhamdulillah. Ngon hikmah hana jadeh dakwah beuklam, meurumpok kayèe keu tungkat. Ya? Meunyoe jadeh dakwah hana jadeh, meurumpok kayèe keu tungkat nyan. Nyang tamita kayèe nyan pih leubeh bangat tamita meuh. Tajak u Sigli, tajak u Banda Aceh, kon sijai meuh. Tamita kayèe nyan hana. Nyoe keu Laweueng meurumpok. Alhamdulillah, keusan nyang paleng gèt. Ureueng syiek lôn tuan banmandum, nyoe malam nyoe geutanyoe tarayakan Maulid. Nyoe keu ureueng dayah. Bèk sampai hana meu'oh jaweueb ngon Wahabi. Soe nyang phôn peugah nyang rayakan Maulid? Nyoe ho nyang lôn jak nyan lôn peugah. Awak nyoe jeuet deungoe bak YouTube. Ureueng tuha-tuha hana YouTube bak jaroe geuh, hana handphone. Eh? Soe nyang phôn rayakan Maulid? Kheun Wahabi nyang phôn rayakan Maulid, Syiah. Syiah. Meunyoe meunurot lôn kon Syiah. Nyang phôn rayakan Maulid droeneuh Rasulullah. Cara rayakan beda ngon geutanyoe. Rasulullah neurayakan Maulid deungon neupuasa uroe Senin. Sehingga neutanyong lé para sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon droen hantom pre neupuasa uroe Senin?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Karena uroe Senin nyan uroe lahé lôn, maka lôn puasa." Ka jeulaih, Bu? Ka, ka? Ka. Untuk tapeugah pat beda Wahabi ngon Syiah. Mandua musang jeubeueb. Untuk tapeugah, meunyoe na teuingat, meunyoe hana teuingat, neupeuingat. Kheun Wahabi nyoe, nyoe peue seudeukah. Jadi, meunoe, sumbangan seikhlas mungkin, beuleu-leu, untuk pembangunan dayah Jabal Ulum. Meunyoe na 100 ribèe sapo, hana masalah. Nyang bèk 100 rupiah. Ha, panitia silakan peusaho seudeukah, umi dan ayah, demi seudeukah beuikhlas, demi untuk pembangunan dayah geutanyoe. Mantong membutuhkan. Kali nyoe bak dinas dayah hana péng. Kecuali meunyoe na dana aspirasi. Pemerintah hana nyang gar péng keu dayah kali nyoe. Leubeh gèt dayah nyoe cit geubantu lé masyarakat. Ka. Kheun Wahabi nyang rayakan Maulid Syiah. Meunurot Wahabi, Maulid nyoe bid'ah. Tapi meunurot gurèe Wahabi, kon meunan. Wahabi nyoe cit teumeureuka ngon gurèe. Gurée Wahabi nyang paleng chik yaitu Ibni Taimiyah. Ibni Taimiyah. Ilôn lôn tuléh nyoe. Kheun Ibni Taimiyah, nyoe Teungku meunyoe hana, tapi jeuet neueu lam internet. Kheun Ibni Taimiyah, nyoe neudeungoe beugét. Fata'dhimul maulidi. Tapeurayeuk maulid. Wattikhazuhu mausiman. Tajadikan mulod nyoe meu-event-event takheun lé geutanyoe. Qad yaf'aluhu ba'dun nas, nyang sungguh teulah geupeubuet ata lagée nyoe lé seubahagian manusia. Mausiman bak geutanyoe sampoe 3 buleuen. Hah? Mulod phon, mulod dua, mulod keulhée, musém. Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Na bagi ureuëng nyang peugét mulod nyan pahala nyang rayeuk, rayeuk that pahala. Pakon? Li husni qasdihi, karena jroh kasad gobnyan. Wa ta'zimihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, karena geutakzim, geupeurayeuk Rasulullah. Nyan syedara-syedara lôn nyang hana seutuju mulod, nyang droeneuh neupeugah bid'ah, tapi di sisi nyang laén droeneuh teutap neupeugah Syekhul Islam Ibni Taimiyah. I kamoe Aceh hana meupatéh kah. Walaupun dho keu ka meugambé bu. Teuta keu dho. Ka meugambé bu sang geutah meuncang ipleue bak talak. I kamoe Aceh hana meupatéh kah. Hana meupatéh gata, nyang meupatéh gurée gata teuntang mulod, teuntang laén gohlom teuntée cit. Ka peugah lé kah mulod bid'ah. Geupeugah lé gurée kah buet mulod nyoe rayeuk that pahala tapeubuet nyoe. Pane jeuet meupatéh murit? Harôh tapatéh gurée. Jadi ka, nyang peutama rayakan maulid nyoe droeneuh Rasulullah. Keumudian Ibnu Taimiyah meunyokong ata nyoe, meundukung. Nyang peurintah peurayeuk mulod soe? Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala nyang neupeurintah neuyue rayakan, neuyue seunang geutanyoe maulid. Dah dali ayat Al-Quran, "Qul bi fadlillahi." Kheun lé gata, hai Muhammad, "Bi fadlillahi," deungon karunia Allah, "wa bi rahmatihi," deungon rahmat Allah, "fa bidzalika falyafrahu." Maka deungon rahmat Allah dan deungon karunia Allah, "falyafrahu," bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Bapak geupeugah mulod, eh? Pat geupeugah mulod, inan hana geupeugah mulod. Neupeugah lam Quran deungon karunia Allah, deungon rahmat Allah. Lam ayat nyang laén neupeugah lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe kirém gata akan engkau, hai Muhammad, hana kamoe utus engkau, hai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Saboh. Oleh nyan na hadis qudsi. Kiban hadis qudsi, "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak." Meunyoe kon karena engkau, wahai Muhammad, kon karena gata, hai Muhammad, lama khalaqtul aflak, hana lôn peugét langét dan bumoe. Deungon na Muhammad, na Jabal Ulum nyoe. Deungon na Nabi Muhammad, na laweueng nyoe, na Indonesia nyoe, na Australia, na Amerika, na neugara, na langét dan bumoe beserta isi keduanya, karena na Rasulullah. Ka. Jadi neukirém Rasulullah nyoe jeuet keu rahmat. Rahmat nyang neubri lé Allah, "Falyafrahu," neupeurintah geutanyoe bergembira, bersenang. Cara mengekspresikan kegembiraan macam-macam cara. Maka berangkat daripada hadis qudsi, dua boh firman Allah, "Wa ma arsalnaka," hingga akhé, ngon "Qul bi fadlillahi," lé Sultan Aceh, Raja Aceh, geuinstruksikan kepada mamandum bansa Aceh, peugét mulod paleng kureueng 3 buleuen. Hana tanggong-tanggong. Geuyue undang tetangga-tetangga gampông. Nyoe geupeugét lé ureuëng meunasah peue nyoe? Meunasah Laweueng. Ha, Teungku Laweueng, undang ureuëng Batée. Peugét lé ureuëng Batée, undang ureuëng Laweueng, undang ureuëng Padang Tiji, undang gampông peue keunan. Gampông Abu Syik peue gampông? Ha? Ha, undang gampông Abu Syik. Nyoe ka trok kujak bak gampông kah. Nyoe ka ideungoe si. Ha, nyoe lôn tuan ka trok bak gampông droeneuh Abu Syik. Piôh bék ba that meunak lé. Dan lôn ureuëng Laweueng. Meurot di lôn kumabeh. Mundang nunggu. Sehingga mulod nyoe geujadikan lé raja sebagai saboh wadah untuk menyatukan masyarakat. Saboh wadah untuk menyatukan umat. Geutanyoe Aceh hana pernah ramé teuh. Hana ramé ureuëng Aceh. Ada masa kesultanan hana trok 20 juta. Tapi meuseue sekitar 15 sang. Tapi sehat-sehat mandum. Sehat-sehat mandum. Dit nyang beureutoh, bèk ilèe beureutoh, meu-LBH dit, lembaga bocoh halôh. Meunyoe uroe nyoe ureuëng Aceh 6 juta, nyang ka sie nyang LBH, lembaga bocoh halôh. Ka sie nyang peukhém tamèh. Ka sie nyang keunong S2. Sabu-sabu, bèk neumpôh S2. Ka sie awak-awak nyan. Dan inoe pih ka le jumlah persen awak nyan. Ha? Nyang peutimang ju beugöt itu. Lôn teungoh lôn rancang, teungoh lôn peugöt dayah khusus Ma'had Lil Majnun. Di Samalanga itu. Ka na tanoh, peureulèe tanoh 25 hektar. Barô na tanoh 10, hanjeuet tajak buet. Sabab teuk na pacu kuda, na maén tumbak, na bela diri dumpeue leungkap. Khusus Ma'had Lil Majnun. Santri soe? Santri nyang S2. Nyang keunong sabu-sabu. Enteuk mungken trok keunoe lé mita. Ha, kan? Bah selesai corona ilèe, tamita untuk santri nyan. Hanjeuet teurimong nyang laén. Syarat untuk jeuet keu santri bak lôn, beupungo sabu-sabu ilèe. Ha, kan? Nyan syarat. Gratis dumpeue. Dumpeue gratis, boh-boh soh gratis. Nyang peureulèe tampa, tatampa, treuk teuka brat. Peureulèe tasalto, tasalto. Keuneuk peurunoe aneuk miet nyoe beujeuet keu buet. Cuman karena ka corona, padahai lôn neukirém ureuëng keudeh u Thailand, u Fatani, untuk meurunoe sideh seulama 40 uroe. Insya Allah, na santri sinoe. Mangat mita, insya Allah. Jadi, geutanyoe Aceh lagèe nyan. Pakon geutanyoe Aceh hana tam ramé? Hana tam ramé ureuëng Aceh. Sabé prang geutanyoe Aceh. Prang ngon Portugis. Selesai ngon Portugis, prang ngon Belanda. Ya? Iplueng Belanda. Ilèe lé Jepang, prang ngon Jepang. Ka prang Jepang tu. Nyang teurakhé nyang phon that buka prang ngon Jepang, Teungku Abdul Jalil Buloh. Teungku Abdul Jalil Buloh geubeuet di dayah Mesjid Raya Samalanga. Antée Teungku Abdul Jalil Buloh nyoe ka luwat nyang bimbing almarhum Abu Seulimum. Bagaimana Teungku Ayu, ha? Abu Seulimum, ayah Abun Lutfi almarhum. Nyan Abu Seulimum nyang bimbing Teungku Abdul Jalil Buloh prang ngon Jepang. Aman siat nyan ka agresi Belanda keudua. Nyan ka na perang cumbok bak geutanyoe. Ka DI TII. 65 ka PKI. 67, 76 ka Aceh merdeka. Sabe jih Teungku. Maka ramé ureuëng. Dan geutanyoe mandum ka lheueh neugambarkan lé Teungku Ti Crum. Teungku Ti Crum nyoe nek tu Abu Madinah. 100 thon ulôn Teungku Syiah Kuala. Kiban neupeugah lé Abu Ti Crum, akhé teuma ureuëng Aceh ramé nyang wéh plueng lam rimba. Sikrak runong dua cungkéh, nanggroe Aceh dua kuasa. Ka? Ka ngon hana nyan simak-simak lé droeneuh. Akhé teuma ureuëng Aceh ramé nyang wéh plueng lam rimba. Sikrak runong dua cungkéh, nanggroe Aceh dua kuasa. Aman siat na lom daleh, nanggroe Aceh lom lam bala. Saboh kawôm iman laéh, ipeubinéh buet agama. Han jeuet di Islam, han masen. Han bantu geutanyoe. Meunyoe gara-gara deuh Islam han bantu, han bantu ya lét mai keudeh. Jameun ureuëng geumeutungkat ngon Allah Taala, geumuprang untuk Islam. Inoe ka peugah jeuet-jeuet Islam. Wajéb beukafé lé. Saboh kawôm iman laéh, ipeubinéh buet agama. Ka beureh ka? Inong agam saban laéh, deungki kuéh keu agama. Cit ka na NGO. Na NGO awak inong nyang anti syariat Islam, nyang peureulée beusama hak inong agam. Ka. Inong agam saban laéh, deungki kuéh keu agama. Han treb zameun meunan Aceh, leubeh lom brok nibak nyang ka. Nyoe preh. Han treb zameun meunan Aceh, leubeh lom brok nibak nyang ka. Lôn watée masa-masa konflik Aceh, nyan teuk tapeugah bak mulod, nyoe peugah bak Aceh. Lôn jak bak Abu Arongan, Abu Hamid. Goyom turi Abu Hamid Arongan. Ka almarhum. Abu Arongan neubeuet di Kuala Batée, Aceh Selatan. Kuala Ba'u. Kuala Ba'u. Bak Abuya Jailani. Lé Abuya Jailani neudeungoe bak Abu Syekh Mud, gurée Abuya Muda Wali. Abu Syekh Mud, Blang Pidie. Lé Abu Syekh Mud deungoe bak gurée gobnyan lom. Ata Musanad. Kiban geupeugah keu Aceh, Teungku. Aceh nyoe saboh saát geupeugah lagée ibarat saboh gajah. Gajah ubé raya ipoh lé 100 boh asée, Teungku. Watée peurubah gajah nyoe asée kompak. Beugitu gajah rubah, hana riôh-riôh, pajoh bacut sapo, normal cara seumajoh. Mandum seumiké, meunyoe hana tajam seumajoh, han sép. Nyoe kan dari lôn. Hah? Ilôn lôn cerita baroe. Meutajam-tajam pajoh nyang meurupah-rupah tu. Bak pajoh bangke nyang meurupah-rupah, meurupah-rupah. Sehingga hana meurupah pajoh lé bangke nyoe. Ka meurupah sabe keudroe-droe. Na tinggai tuleueng, na tinggai asoe bak gajah nyan. Di asée ka habéh meupoh-poh sabe keudroe, meuruwa idong, ijangak, ipuplueng laju ata nyan lé meuruwa mandum. Nyoe meunoe naseb Aceh ukeue, Teungku. Peue ka teujadi, hana teujadi, wallahu alam. Nyang lôn peugah nyoe, lôn deungoe bak Abu Arungan. Ka jeulaih kan? Ka jeulaih. Nyan ban naseb Aceh. Nah, maka geutanyoe hantom ramé. Di sabe. Nyang na ramé peunduduek Aceh sira binéh laôt. Cuman, hana meudupat ilôn, ilôn pikiran cit ka lôn tanyong-tanyong bak Abu Mukim nyoe. Watée tsunami kiban aman geupeugah. Watée lôn eu baroe bak ziarah makam Teungku Chik Paloh. Meunyoe tsunami sang ka habéh ureuëng laweueng sang. Pajan tarumpok ék u glé, tinggai silop-silop tarumpok suet. Meunyoe teungoh lam WC, lu-lu tarumpok suet. Tapi, hana peue-peue inoe, bah. Nyan kalon. Na sesuatu nyang teukandung nyoe, mungken le makam-makam aulia i Laweueng. Nyan payah neutelusuri lé keumbali. Nyan meunyoe hana gét neukhadam makam-makam aulia nyan, lôn takot kan tsunami bak tanyoe. Model geumpa nyang iplueng tanoh kan? Geupreh-preh treuk rumoh-rumoh sikula sinoe ka keudeh, ka jeuet lam pulo saboh keudeh. Maka nyang neudeungoe-deungoe lé droen hai mi nyan kubu aulia. Nyan dijaga. Jak ziarah. Uroe-uroe Hameh, uroe-uroe Jumat, jak ziarah. Nyoe kubu Teungku Chik Laweueng meuseue. Nyan mungken kan sibarang ureuëng nyan, meunyoe hana ka abéh. Sabab nyang seulamat ureuëng rab binéh laôt, nyang bak laôt nyan, nyang bak gampông nyan na makam-makam aulia. Yakin lôn ilong nyan. Peue lom na Guha Tujoh. Soe nyang kaluet nyang suci tuboh, rot nan tumboh geujak u tanoh suci. Geumeunang lagu Ibnu Rahah jameun. Mai lôn gohlom meurumpok lôn keunan. Lé pajan meurumpok, ya lôn nyoe meurumpok uleue. Sebab lôn yakin ilong até kuto mantong. Han teujeuet. Karena até hana beureh, maka han teujeuet jak keunan. Padahai meuheuet lôn. Geupeu teuma dukok sinan mumang inan treuk ka rubah teuh. Dipeugah teuh meureuka ngon Wahabi treuk. Padahai kon. Nyan ka keumbali. Jadi nyang peurintah khanuri mulod Allah. Maka lé Sultan Aceh geupeurintah keupada bansa Aceh meukhanuri mulod sampoe 3 buleuen. Geutanyoe lagée lôn peugah bunoe hana ramé, tapi karena beusatu ureuëng Aceh, na luwah jajahan Aceh. Bak ujong pulo Sumatera keudeh. Na luwah Aceh, seubahagian seumeunanjung Malaysia. Islam nyang phon that tamong u Aceh. Kon u Jawa, kon. Mi peugah Islam Nusantara, payah cok Islam Aceh. Kon bak kah, bék rong kono, rong kono sini. Pane ngon rong kono, rong kono. Islam nyang phon tamong u Nusantara, u Aceh. Di Aceh nyoe meunyebar trok u Fatani. Soe nyang ba Islam u Fatani? Ulama Pasai. Ikheun i Fatani ideh hai trok Pasai. Hebat that ureuëng Aceh jameun nunggu. Kon hanya sekadar jeuet keu ba agama, tapi jeuet keu doktor. Nyan cerita watée lôn jak u Fatani. Geutamong datuk tok Pasai nyan u Fatani, raja jih Buddha lé, Buddha. Keunong peunyakét kulét. Nyang ubat meusaboh nyan hana puléh. Reudoh bocor rahsia bahwa tok Pasai nyoe jeuet peuubat ureuëng. Geupeuubat raja Fatani. Antée geupeuubat puléh. Itanyong padub lôn jok beulanja, hana sadôp pih. Geulantoe neujok péng keu lôn, neukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," neupakat keuluwarga neuh mandum. Meunyoe droeneuh puléh nyoe neukheun. Ka jeuet puléh. Mandum ikheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Oh dudoe murtad lom. Raja nyoe ikeumbali bak agama droe. Keumudian raja nyoe keunong peunyakét kulét lom. Peue keu supak, peue keu hana tateupeue, pokok jih peunyakét kulét. Nyang meuubat keunoe keudeh hana puléh, geupeuubat lom lé tok Pasai, ulama geutanyoe Aceh. Neupeugah lé tok Pasai, "Nyoe jeuet lôn peuubat droeneuh, tapi droeneuh kheun asyhadu an la ilaha illallah. Nyan bék neuteubiet lam Islam." Siap. Kheun asyhadu an la ilaha illallah, peuubat puléh. Kali nyan dimurtad lom. Dudoe nyang meuubat, meusaboh nyan meuubat hana puléh. Jak lom bak tok Pasai, geupeugah seb lhée goe. Apabila nyoe droeneuh lheueh neukheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neumurtad, nyan hana lé ubat. Lhée goe sehingga raja nyoe teutap komit lam Islam, cuman adék geuh nyan lhée dua, lhée sidroe, nyan nyang item. Nyan that ngon uroe nyoe di Fatani, na meuseujid nyang geupeugah lé Tok Pasai, ngon bata, kon ngon seumén, bata ngon boh manok. Geuikat bata ngon boh manok mantong na. Meunyoe na péng jak maén-maén keudeh. Nyan ban hebat ureuëng Aceh jameun. Ureuëng peu-Islam Nusantara nyoe. Bak abad ke-16, salah sidroe ulama Aceh geutuléh kitab Masailal Mubtadi, Muhtadi li Ikhwanil Mubtadi. Soe nyang tuléh? Kon Abu Syik Tanah Bèe kon. Nyang ka neudeungoe-deungoe beredar nyan bak YouTube, bak Facebook na. Kon Abu Syik Tanah Bèe nyang tuléh kitab Masailai. Nyang tuléh kitab Masailai Baba Daud Ar-Rumi. Dari yah syik gobnyan, gobnyan keuturonan Turki. Kakek gobnyan dari Turki, ayah gobnyan lahé Aceh, gobnyan lahé Aceh. Ureuëng Aceh. Na makam gobnyan bak Gampông Mulia, Banda Aceh. Nyan nyang tuléh kitab Masailai nyoe. Sidroe doktor, kon doktor, doktor nyang na jarom. Hah? Nyang jimarup nyan doktor. Nyang hana jarom, doktor. Nyang beubeda-beda itu nyoe. Bèk trép iwoe aneuk droen ka lheueh S3 doktor kan kaya na. Pura ko ya jarom, ya apa? Suntik vaksin corona. Hana peue, ureuëng laweueng insya Allah han keunong corona. Insya Allah. Cara bèk keunong corona, bèk gleh-gleh that geutanyoe. Corona nyan iji peunyakét virus elit. Nyan ijak bak ureuëng mutasi, bak ureuëng lang dari kanto-kanto. Hah? Ureuëng ék peusawat. Ureuëng laweueng han keunong insya Allah. Insya Allah. Kon nyoe bèk masalah lôn peumeurintah han ro. Hah? Insya Allah ureuëng laweueng han keunong. Ureuëng jak u blang han keunong. Pane keunong corona itu. Tawoe blang poh 12. Bajèe nyan tasuet laju talat bak taméh rumoh. Ka lheueh tapéh neubuet labang. Ka taéh lam di pajoh bu. Poh 4.30 tajak lom. Hah? Rab mugreb tawoe. Tacok bajèe nyan talat. 5 beungoh poh 8 tajak lom. Pajan tarah bajèe nyan? Oh, lheueh seumula. Bajèe nyan talat ureuëng jak seumula lagèe nyan cit ureuëng inong. Ija krong nyan laju, lumpu laju bajèe-bajèe nyan, bajèe-bajèe kutang nyan lumpu laju nyan. Hah? Ban ijak corona bak bajèe geutanyoe. Syam ijak corona, ieu ju. Oh, meng kana virus laén. Ipeugah bangon, ndak boleh, sudah duluan virus lain. Maka han keunong. Man himbauan pemerintah yue pakai bu? Masker pakai, leubeh-leubeh geutanyoe sinoe. Kadang cit tajak u blang ka seumemprot, yue wajéb pakai. Bèk dawa-dawa anjuran pemerintah. Nyoe, jaga jarak, beujarak-jarak, leubeh-leubeh antara ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang kon suami isteri. Nyoe bèk ngon gara-gara corona droen hai mi, hai kak, hai abang nyang ban meukawen berbulan madu, hana jadeh droen bulan madu. Hah? Madu ka tinggai bak peureudèe, bak icong bak panah, bulan idéh langét. Gara-gara ya corona, na ureuëng nyang pisah kama. Linto lam kama nyoe, peurumoh lam kama laén, ya, dukok meunular virus. Insya Allah hana bubu. Nyoe ka hana keunong? Ka hana meusidroe? Ilong meunyoe bèk lé peuya ureuëng. Nyang hai kupike bak peuya-peuya ureuëng. Maka uroe nyoe inoe pemerintah payah geumita cara ilèe geupeuyakin geutanyoe teungku ilèe. Meunyoe geutanyoe teungku hai ipeungeut lé pemerintah, hasé meupeungeut rakyat. Meunyoe geutanyoe ka keunong peungeut pemerintah, raya keunong peungeut. Beuhati-hati teungku. Hana, insya Allah. Tapi jaga rhah jaroe, rhah. Ya? Rhah jaroe, putra lom iyue lé pemerintah. Tui seumayang aju. Rhah jaroe kon jaroe darah dia tu sibang, trok bak gaki darah. Hah? Trok bak gaki darah. Kadang cit corona bak kaki. Rhah kaki. Kadang cit bak talak, bak muka, ka lheueh tarhah muka. Kadang cit bak ôk, ôk tarhah. Maka beuna ie seubayang sabe, insya Allah corona hana. Maka adat geutanyoe Aceh, rumoh Aceh jameun bak binéh riyeuen na geupeugét pu. Na guci jameun, guci ie, ya kan? Na kulah, rhah kaki. Inoe hana lé, geutanyoe ka rumoh beton. Silop-silop aju lam kama, WC-WC aju lam kama itu. Meukiban hana virus mah. Hah? Sinan tatoh ék, sinan tacetak aneuk, lumpu sinan. Aneuk-aneuk teumeuék pikiran. Tapeugah aneuk utak keu ék, kiban han ék teuma. Ci peugah rot binéh umpung ék. Rumoh Aceh ka hana meunan jameun. Treun sehat. Nyoe pih hana lé cit tukang Aceh. Tukang peugét rumoh Aceh hana lé. Hana lé. Hana lé nyan nyang panglima-panglima geutanyoe pih meusidroe that rumoh Aceh. Ka mada peugah Aceh, rumoh Aceh hana. Beuna rumoh Aceh. Nyoe na hana nyang geupeurumoh sagai peue-peue boh sapo. Rumoh Aceh hana meusaboh. Ambileh nyang na peue ka beuna nyang sidroe rumoh Aceh. Ya, nyang keusoe tajok rumoh Aceh keu peurumoh nyang paleng tuha muda. Jih nyang kreueh-kreueh tol. Itu nyang wilayah sabe dan meukawen dua boh inong phon wilayah. Ka bèk tapeugah dayang gadoh ureueng inong tu. Meukata meucikot keu masalah meukawen dua brang-brung gadoh. Hanjeuet geudeungoe seumadu lé ureueng inong. Ladôm ureueng inong ka meunan na ureueng nyang meukat madu, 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 hai kajak horot ka lheueh. Padahai madu iba, geupike nyan seumadu. Tapi ureueng inong laweueng ka han. Kiban? Han mi ka? Hana lôn patéh. Bak nyan lôn patéh. Bèk lé droeneuh. Meu Siti Fatimah pih lam seujarah geupeugah, watèe geudeungoe Saidina Ali keuneuk meukawen saboh treuk, sang-sang masak boh manok lam jaroe. Seu-uem. Ipe abèe lam ié. Meuasap beusiyuek, meugadeng cangguek, meugueb u muda. U muda meugueb. Nyan ban mubalaghah lazim ala ghairi babih. Ka. Ya. Sehingga kerajaan Aceh nyoe, wilayah Aceh luwah. Pakon? Karena ureueng Aceh bersatu. Hana lé ureueng Aceh geupeusatu Aceh, salah saboh wadah jih melalui maulid. Maka bèk beurangkaho. Gata-gata nyoe nyang hanyut keunoe u Aceh, bèk le that taprak nyang kon-kon. Baca seujarah, meunyoe aneuk mata hana trang, pakèk kacamata. Meunyoe kacamata nyoe hasé, eu kacamata meulah. Meunyoe hana, lakèe kacamata awak keureuja peurontok, nyang gadoh. Raja Aceh yo geuchik keu nuraka, hai keu Meukah mantong yo. Raja Aceh yo geuchik geupeugah buet bid'ah. Tiep-tiep nyang ka geupeugah lé ureueng jameun bèk beurangkaho. Beuingat-ingat peulara bayeuen. Meunyoe dit eumpeuen di lam rimba. Beuingat-ingat keu ureueng jameun, peue nyang ka geukheun jareueng meutuka. Adat nyang geupeugah lé ureueng Aceh na dasar. Adat bak Po Teu Meuruhom, huköm bak Syiah Kuala. Kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat ngon huköm lagèe zat ngon sifeuet. Hana mungken itam nyang na bak ban moto tapeumeuklèh antara itam ngon ban moto, hana mungken. Neupeuduek itam beumeuklèh, ban moto beumeuklèh. Hana mungken. Itam nyang na bak papeuen tuléh beumeuklèh antara itam ngon papeuen tuléh, hanjeuet. Itam antara lông, antara Tu Bulkaini ngon itam, hanjeuet. Beumeuklèh Tu Bulkaini, beumeuklèh itam, hana meusaho. Nyan hana mungken leukang adat ngon huköm lagèe zat ngon sifeuet. Meunyoe meunan adat ureueng Aceh nyoe ka selektif. Inoe mantong sie keubeue uroe Rabu abéh. Hana lé? Hah? Pakon? Soe tham? Hanjeuet. Hana sie keubeue. Hanjeuet payah sie keubeue jagat lom. Khanduri tulak bala. Oh, ka bala. Soe peutabeue? Peue karu ulée sie nyan? Udeb lom. Khanduri Mulod 3 buleuen, khanduri Raboh Abéh, khanduri Boh Kayée. Trok bak khanduri apam na i Aceh. Na khanduri apam. Peue buleuen mi? Buleuen Rajab. Kon Rajab, Rajab. Pajan iteubiet in inan? Di ureuëng deungoe cit ka mangat Rajab. Bak malée pane in ka geutamah-tamah keudroe. Buleuen Rajab. Masa maya-maya lôn i Samalanga, geumpa. Syam geumpa, meuseue uroe Rabu geumpa. Nyan uroe Jumat ka na beulukat. Ka na boh kayée jak peuduek bak meuseujid pajoh. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah nyoe itulak bala. Meuseudeukah. Maka meunyoe neutanyong bak lôn, lestarikan keumbali nyan khanduri beuh Rabu Abéh. Tapi beubeutôi-beutôi. Bék jak jok keu jén, geulantoe jok keu jén, hôi lôn mantong. Eh? Nyang jatah jok keu jén peue? Lidah. Nyan bék jok keu lôn mantong. Ataupun meunoe, jén na dua macam. Syaitan na dua macam. Na syaitanul jinni, na syaitanul insi. Syaitanul jinni hana deuh. Nyan tangoh uroe nyoe na bak geutanyoe jén dua droe. Qarin. Na malaikat, na qarin bak geutanyoe. Qarin nyan kiban geutanyoe. Nyoe qarin nyang na bak Walid Jabal Ulum, kiban keuseharian Walid. Qarin nyang na bak lôn, kiban keuseharian lôn. Na seutia qarin nyoe sampoe maté geutanyoe bak kubu iduek. Nyan keuh nyang geupeugah lé ureuëng ka itamong roh Syekh Abdul Qadir Jailani, syuap itarek jurus. Pukulan sawoe itarek, ya. Ngon soe itarek jurus? Ngon ayah tuan ni. Ka udeb silek ngon ayah tuan. Ipeugah teungku, ka geutamong roh Syekh Abdul Qadir Jailani. Pane? Qarin ngon nyan. Mungken ngon ayah tuan tarek jurus? Eh? Hana mungken. Nyan qarin. Nyan na. Jadi jén nyoe na dua, syaitan nyoe dua macam. Nyan jak jok-jok keu syaitan bék. Sie leumo, ulée keubeue bék. Jadi tajok keu syaitan saboh tu macam. Syaitanul jinni hana deuh, na syaitanul insi. Syaitanul insi nyan deuh takalon teungku. Kadang cit saboh meja duek pajoh bu ngon geutanyoe. Kadang cit sapat éh lom saboh keuma. Kadang cit ngon jih geutanyoe keureuja sama sehingga na kader meu-12 droe. Syaitanul jinni manusia-manusia. Ha? Tapi syaitanul insi. Syaitanul insi manusia-manusia yang berwatak syaitan. Mungkin mutasi, apa, keubeue jagat watée uroe Rabu abéh, nyang keunan syaitan nyan mantong taju. Bék tatiek u laôt keudeh. Hanjeuet tatiek u laôt. Hanjeuet. Tapi geupeugah lé Kiai Rustamli, di Jawa sigohlom hadir, apa, Wali Songo, nyan tieb-tieb thon aneuk dara nyang paleng lagak jeuet keu tumbal. Jeuet keu seusajen. Ieu jutoh nyang paleng lagak, nyan iseumbeuléh. Ha, jok keu jén. Sithon saboh aneuk dara nyang paleng lagak. Sama deungon meunyoe na aneuk dara nyang lagak keu rahmat musibah. Ka musibah jih. Ka musibah, padahai dan cok keu bijéh nyoe. Hana pat tacok musibah. Watée ka berkembang, ka mulai geudakwah lé Wali Songo, bacut-bacut geubah. Nyoe kali nyoe bék lé tasie ureuëng. Kiban cit? Tasie keubeue. Nyan cok tagun laju keubeue, jak lhak cuma kaya laju nyang pajoh lé jén. Mandum laju. Na nyang teupanggang, na nyang, apa, ireundang, na nyang ipeugöt soto lé Jawa masa nyan. Jawa tan agama watée nyan, gohlom na agama. Eh? Gohlom na agama. Thon ukeue geubah bacut. Kali ini kita ambil satu paha saja. Pha likot, pha keue tacok geutanyoe. Lhée boh pha nyang mandum keu jén. Bék ganggu geutanyoe. Thon ukeue ka meunan. Ha, tacok pha likot siblah. Pha keue siblah. Hana karu-karu jeuet. Jadi bertahap, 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 sehingga óh dudoe tinggai ulée sagai. Cok lidah-lidah keu geutanyoe, cok ulée tiek lam urông nyan keu jén. Nyan proses jih lagée nyan. Teuma teuka ureuëng dudoe. Nyang ka neujak puja-puja jén, ka neujak seumah-seumah, hai, hana ka teupeue kah. Awai ureuëng ikoh takue, itagun. Ipeugah kuah beulangöng lagée acara rayeuk. Ha? Kuah beulangöng. Dudoe mubah bacut-bacut tinggai ulée leumo. Cuma meunyoe takira mubazir, meurupat idu. Ha? Meunyoe bak geutanyoe, mubazir. Nyoe di Arab, watée lheueh tasie dam, tasie keureubeuen, iplah pruet, icok jantong até, nyan asoe dalam nyang pruet nyan, nyan iboh mandum. Itanyoe trok bak paweue tacok. Eh? Trok bak paweue itanyoe. Meunyoe lawét nyoe pih kon nyan, trok bak tapak keubeue hana lé, tapak leumo, peue teuma ipeugah na. Nyan, nyan hana mubazir bak geutanyoe. Nyan tapike, jadi bék meudawa lé nyan. Nyang bék jak puja-puja jin. Nyan lestarikan adat nyan. Lé Raja Aceh kon hanya maulid nyang neupeurintah. Peurintah maulid, neupeurintah khanduri laôt, neupeurintah khanduri blang, neupeuwajéb ureuëng Aceh watée nyan ya agam-agam meutajak beuna rincong. Beuna sikin. Nyang keujeuet dudoe Abu Seulimum nyang na lagée nyan. Hah? Abu geutanyoe Ngku Ayub? Nyan Abu neurajah sikin, jok ureuëng agam mandum beuna sikin. Bubuk! Oh, dudoe geutanyoe ka aturan negara nyoe hanjeuet ba seunjata tajam. Maka beuna tungkat, dua tu tungkat-tungkat pih hanjeuet ba. Ngon leubeh nyoe hanjeuet jak soe duek rumoh, patéh laju ureuëng. Ngon corona lé nyoe ka mah desya meunoe, na lé? Nyang pih hai ka meunoe mah desya. Hai dah lé, peue teuma lé ka nyan. Meunoe, nyoe meunoe peue? Nyoe riskan that. Sangat sensitif ini menular penyebaran. Aléh pat. Pat teuma. Meunyoe beutôi meunyebar, nyoe lakée mah. Ilôn kon lôn hasut masyarakat. Hai aparat keamanan, kon lôn hasut masyarakat. Pike beurasional bacut. Meunyoe neupeugah corona nyoe menular, padub reutôh ribée ureuëng nyang demo tulak undang-undang nyan. I Jawa han sép kafan, han sép ie lam, ie, peue? Han sép ie mon keumanoe ureuëng maté keunong corona, payah rab binéh laôt ba. Hana teugoe Habib, ratusan ribu hana lagoe. Hana teuh pilkada, piléh aneuk Jokowi hana lagoe. Piléh wali kota Medan hana lagoe. Peue cit? Ban seumayang jamaah ka jarang-jarang. Atai hana kudeungoe kaya. Nyan inoe hai taleueh ka tanyoe, kan hana membantu pemerintah. Ini ladum bisa, ladum tidak bisa, ladum jeuet, ladum hanjeuet. Inilah jadi naik makan, hai maju. Ilôn kon lôn hasut masyarakat, aparat keamanan meunyoe na deungoe, peugah haba beurasional. Beuadil. Sabab meunyoe hana adil masalah. Meutuléh bak tungkat Nabi Musa. Peue teuma meutuléh bak tungkat Nabi Musa? "Kullu sultanin la ya'dilu fi sultanihi huwa wa Fir'aunu sawa." Sawa. Tiep-tiep raja, tiep-tiep peumimpin nyang hana adé dalam kepemimpinan nyan, peumimpin nyan ngon Fir'aun santôt. Ka muphom? Ka deungoe? Tiep-tiep raja, hana meucéh raja presiden, geutanyoe raja cit, raja lam rumoh tangga, kepala keluarga. Itu nyoe teuh raja beumeucéh pemerintah tadi. Raja pemimpin. Tiep-tiep pemimpin nyang hana adil dalam kepemimpinan nyan, peue keu bupati, peue keu camat, peue keu chik, peue kepala keluarga, peue presiden, peue menteri, peue gubernur, hana adil dalam kepemimpinan nyan, huwa wa Fir'aunu sawa. Gobnyan ngon Fir'aun san teut. Sawa kon ija sawa, sawaun, sama. Sawa, sama. Kullu alimin, nyang keu geutanyoe ureuëng beuet. La ya'malu bi ilmih, huwa wa iblisun sawa. Tieb-tieb ureuëng nyang além, hana geuamai lagée iéleumé geuh, nyan sama ngon Iblih. Nyoe peudato kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk ingat. Pane até lagée nyan. Ka lheueh lagée nyan lah. Peudato meukeubah-keubah, meukeubah-keubah i babah di podium baca khutbah. Ittaqullah, beuya neuh keu Allah. I teungku nyan hana sapeue, calon-calon meuseujid geupeublueng. Hah? Nyang bak peugah beuya neuh keu Allah. Neumeuseudeukah beuleu-leu, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Lagée nyan teurimong saja. Hah? Teurimong saja, hantom keu meuseudeukah. Meukhanduri pih hantom meusigoe i rumoh. Hawa dan jak bak khanduri bak rumoh teungku hana. Bahkan hana sé lôn khanduri, sabab sibok sabe, ureuëng nyang undang sabe. I ureuëng laén ka meukaôi pajan bak droe ni neujak. Ya, ureuëng além nyang hana geubeuramal deungon iéleumé geuh nyan, nyan santeun ngon Iblih. Nyan ingat laju. Jadi, bèk na istilah lé geutanyoe ureuëng dayah, lé geutanyoe ureuëng seumeubeuet, kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk neuingat. Lanjut, kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn beuneutem peuingat-ingat. Ingat. Nah, maka syukur that droe ureuëng Laweueng le that teungku inoe. Le that teungku. Na aneuk tanyong bak teungku. Ha? Na profesor inoe, teuguwoe keunoe tanyong bak profesor. Nyak na iéleumé keunoe. Profesor ureuëng Laweueng bangga kamoe. Ha? Ureuëng Laweueng trok keunoe, "Woi, peugah si Saini." Ha? Pane meunan? Ha, ka. "Wa kullu ghaniyin la yantafi'u bimalihi huwa wa Qarun sawa." Tieb-tieb ureuëng nyang kaya hana bermanfaat deungon keukayaan geuh nyan, nyan saban lagée Karun. Hana manfaat. Geutanyoe gadôh mita harta, hai mak meutuwah. Mita harta saja-saja teuh. Eh? Sabab memang lagée nyan itu. "Lau kana li ibni Adam wadiyani minal mal laftara salisan," peugah Rasulullah. Meunyoe manusia nyoe na dua boh gunong méuh, laftara salisan, meuhajat keu lhée. "Walau kana salisan laftara rabi'an," meunyoe na lhée meuhajat keu peuet. "Walau kana rabi'an laftara khamisan." Na peuet boh gunong méuh, peureulée keu limong. Geugaréh, neupotong kompas lé Rasulullah. "La yamli'u butunu ibni Adam illa biturab." Pruet manusia nyoe han peunoh keucuali ngon tanoh. Nyan kan ka tarasa keudroe teuh. Yoh gohlom na Honda. Mantong tajak ngon tangen. Hah? Mantong deungon sepeda. Ada yang sepeda perempuan, tangen inong. Hah? Tangen inong, tangen unta. Kan tangen inong bahasa Indonesia sepeda perempuan. Hah? Nyan lam até di, "Ya Allah, hai lé lôn dayong. Nyang mangat lôn teubiet simpang Beutong." Neubi Allah beuna Honda-Honda putra deukeun. Honda jameun ni putra nan. Ya? Honda Cup 70. Super John, Super John. Hah? Beuna Honda-Honda nyan. Oh, kana Honda ka laén singoh. Ya Allah, ya Tuhanku. Ha, ék lé ngon Honda. Keunong ujeuen, keunong mata uroe. Hah? Neubi Allah beu ék lôn gantoe moto. Nyang brok pih jeuet. Nyang peunteng bèk keunong uroe, bèk keunong ujeuen, bèk keunong angén. Sayang that aneuk miet mantong ubeut-ubeut. Hah? Hai, sabe ubeut sabab gohlom kreueh punyueng laén, kana saboh treuk ubeut sabe aneuk miet. Sabe ubeut aneuk miet. Sabe ubeut aneuk miet. Kana cuca mantong na aneuk miet, si ka musabaqah hai tayong aneuk teuh. Fastabiqul khairat, eh? Di apa nyoe ineuk hôi? Di nyoe ineuk hôi apa nyoe? Tuha jih soe ineuk hôi. Tuha bijéh keu leubuet. Ya, nyang ka awai na cucoe, nyang ka jeuet seumiké beutôi. Bèk musabaqah. Ha. Sayang, malah ineuk kheun keu kah anjing, kheun ineuk peugah. Sebab apa? Eh? Umu na 12 thon tuha jih, ngapa kiban teupeugah lu? Ya, kan? peunoh pruet manusia keucuali ngon tanoh. Nyang ka na rumoh, ka na moto, nyan hana mangat cit. Oh, men reundah that thon. Ya, beuna moto. Bèk lagèe nyoe lah. Boleh bèk tiga that banting. Nyang phon peugah nyang bèk, nyang penting bèk keunong angén, bèk keunong uroe, bèk keunong ujeuen. Oh, droe ka tiga banting. Keuteulheueh buet ka meunan nunggu. Ha? Di ureueng kaya tingkat keucamatan nyan, nyan siuroe na péng 2 juta han sép. Di tingkat gampông na péng siuroe 500 nyan han sép. Di tingkat kabupaten nyan na 5 juta siuroe tamong péng han sép. Tingkat propinsi pih lagèe nyan, tingkat nasional meunyoe hana tagob geuseukut keu nyan babeh han sép. Pane tapike teuma nyan. Cit ngon tapasa seumaloe beurala ié ju mandum. Lagèe nyan geutanyoe manusia. Peue lom geutanyoe udép bak binéh kiamat. Neupeugah lé Rasulullah, "Sayati ala ummati zamanun," akan teujadi teuhadap umat lôn saboh zaman. "La yubalil mar'u min aina ya'khuzal mala." Hana dipeureumeun, hana dipeuduli lé manusia pat icok hareuta. A minal halal am minal haram. Peu kheueh daripada haleue ataupun hareuem, hana urusan, nyang penting na. Peureulèe bli gob bli. Cikak aju ureueng. Ha. Nyang peuleuheun neuh. Nyang peuleuheun neuh. Leubeh-leubeh bak peugah meuseujid peuleuheun. Bak singoh taduek lam meuseujid, su'um lagoe AC kiri kanan. Aleue granit pakan su'um, rupanya péng toke sabu-sabu inan. Bèk. Hana ipeuduli lé manusia. Cok laju nunggu. Nyang meunjadi catatan ureueng chik lôn nyang na i Laweueng beuneuingat. Neupeugah lé Rasulullah, soe nyang cok tanoh gob, walau bisyibrin, sijeungkai, han inoe, sijeungkai. Nyan neuputa-puta óh maté ureueng nyan singoh. Neuculok ureueng nyan lam tanoh lé malaikat, neucok-cok lam tanoh, neuputa-puta sampoe tujoh lapéh tanoh, pajan geupiôh sampoe uroe kiamat. Nyoe beuneuingat. Keunan nyang piseuk-piseuk pageue gob. Nyan nyang biasa kon ureueng gasien, ureueng kaya. Atra nyang meurot leumo tumbon beuneupeue ron keu leumo pijuet. Leumo pijuet hai meurot. Leumo tumbon nyang han sép-sép. Meunyoe han sép-sép, tapeusép. Nyang masalah uroe nyoe makhluk i Aceh nyoe sép han sép. Meunyoe sép han sép hana solusi. Meunyoe han sép-sép, tapeusép. Lagèe geutanyoe meu-uek, lagèe geutanyoe ceumeuliha ngon peurontok. Taculok ubé na neubai ju sép keudroe, putôh ju lolok kewa ka sép. Tapi nyang hai tapike hana solusi, sép han sép. Lagèe bu ka neumie meuglang. Lheueh pajoh bu, lheueh ilong. Hai poh 8 ba lheueh ka pajoh bu. Poh 10 ba lheueh ka pajoh boh kupila. Jatah yah keu jatah abang ka keukah nam krek. Han sép jih, pane sép meuglang. Ka lagèe filem singoh Benjamin, na teuingat na? Putra, kon putra nan Benjamin bak filem nyan. Samson, Samson, keunan? Nan filem Samson. Ban geubuka sagai lé mak. Hah? Kabeh. Geutagun siharé, man siharé habéh. Ubé na makanan yub sangé habéh mandum. Han sép-sép geutanyoe manusia nyoe teungku. Maka beuhati-hati. Peugésé tanoh gob. Cok ata gob. Nyan sijeungkai, putra jeuet tapula bak sijeungkai nyan. Meutapula pingkui han jeuet. Tapi geutanyoe akan geucop-cop lé malaikat, geuculok ngon tungkat, geupiôh malaikat nyan pajan geupiôh, watèe iyup sangkai kala kiamat. Naudzubillah. Nyan, jadi, tiep-tiep ureueng kaya nyang hana manfaat ngon hareuta geuh nyan, nyan saban lagèe Qarun. Keumudian ureueng gasien, "Kullu faqirin la yasbiru ala faqrihi huwa wa kalbun sawa." Tiep-tiep ureueng fakir hana geusaba ngon gasien geuh nyan, santeut geuh nyan ngon asèe. Sama ngon asèe. Hana geutanyoe gasien beusaba. Ureueng saba gaséh Tuhan. Ureueng saba lagèe nyan. Ha, saba neugaséh lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kan? Saba. Meunyoe hana saba, ka hana jeuet keu buet. Asèe putra, asèe mengemis. Asèe menjilat. Penjilat nyoe mandum hana gèt teungku. Menjilat, beurangkapat mantong iduek menjilat hana gèt. Nyan bak awak meujudi. Na lam keulompok meujudi nyan peunjilat, tatanyong bak sabe-sabe meujudi, kiban keu akai jih, hana pat pakai, nyan peunjilat. Lheueh nyan tatanyong bak puté meulonte, lonte, kiban kah? Hana gok akai jih, peunjilat. Meunjilat, padahai meulonte jilat cit, tapi jilat nyan hana gok cit. Nyan tatanyong bak syaitan. Keulompok iblih syaitan, kiban kah? Ipeugah lé syaitan nyang hana meujilat, jih hana jeuet keubuet meujilat. Peunjilat nyoe beurangkapat iduek hana gét, iduek bak teungku, kiban teungku nyoe peunjilat. Nyan reuloh lom. Reuloh agama, reuloh umat. Watée teungku jeuet keu peunjilat. Iduek bak peumeurintah. Iduek bak peugawai peumeurintah meujilat hanjeuet keubuet. Iduek bak polisi, polisi meujilat hanjeuet keubuet. Iduek bak teuntra, teuntra meujilat hanjeuet keubuet. Iduek bak teungku, teungku meujilat hana jeuet keu keubuet. Keucuali nyang jeuet meujilat, nyang hana geucaci geutanyoe bak mita iéleumé. Nyan jeuet meujilat. Tamita cara beugeupeubeut geutanyoe, tamita cara beugeubri iéleumé keu geutanyoe, nyan adak meujilat meuleuhék-leuhék lagée asée, hana peue. Tapi, kemudian meunyoe geutanyoe gasien, karena fakir nyoe lé geutanyoe han tatem saba, geutanyoe santeut ngon asée. Ya, maka saba. Ureuëng saba luwah lampôh. Péng 1000 tinggai 100. Uroe kiamat singoh. Geutanyoe meunoe mantong mi. Nyang bék geutanyoe cok lampôh gob. Gob cok lampôh geutanyoe na droe ngon Allah. Na droe ngon Allah. Hai ngon gob cit ngon Allah, i donya hana peue tamabeh inoe talo teuh. Kana pasai nyoe, kana pasai jih. Kana undang-undang nyoe, kana undang-undang jih. Macam undang-undang jih. Undang-undang luka parot. Undang-undang bu eungkot. Undang-undang ék geuntot. Nyang keu nyang undang-undang. Mana ada pikir mah? Hai ada pikir. Lalu tu pulang bak Allah. Nyang bék lôn harab bak droeneuh ureuëng cilong nyang na i laweueng. Bék roh geutanyoe keulompok nyang piseuk pageue lampôh ngon piseuk peuluwah lampôh ngon piseuk jeuneurob, kon ngon bloe. Nyan na ureuëng, seubayang tahajud hana tinggai. Seubayang duha hana tinggai. Puasa Senin Keumis hana tinggai. Buet teutap. Nyoe tameubloe bak nyan, watée tapuwoe rumoh teutap 1 kilo 7 on, 8 on ata nyan. Bak céng nyan 10, tapuwoe bak céng droe tu, tujoh. Teutap lagée nyan. Meuseudeukah nyan, ka lheueh meuseudeukah. Nyoe hati-hati. Bah hati-hati. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, kembali kepada Rasulullah. Sehingga lé geutanyoe peureulée tarayakan Maulid nyoe, karena memang nyang pertama nyang rayakan droeneuh Rasulullah, nyang lé geutanyoe talestarikan ata nyoe. Supaya nyak tateupeue kiban sejarah-sejarah perjuangan Rasulullah. Maka baca Barzanji. Inoe na Barzanji nyang ka geuterjemah lam bahasa Aceh lé Walid Nu. Mungken lé tabaca nyang matan Arab, peureulée tabaca ngon bahasa Aceh supaya ureuëng nyang muphom. Nyoe peureulée. Di antara laén beutateupeue lé geutanyoe bahwa nabi nyang terakhir yaitu Nabi Muhammad. Soe nyang peugah na nabi óh lheueh Nabi Muhammad wajéb hanjeuet patéh. Hanjeuet patéh. Nyang na peugah na klaim nabi óh lheueh Muhammad awak Qadiani. Ahmadiyah Qadian. Ahmadiyah Qadian nyoe adalah aliran nyang sesat nyang dipeugah lé Inggris. Ahmadiyah Qadian. Inggris nyang peugah. HTI juga sesat. Meunyoe Ahmadiyah Qadian jih na Quran droe. Kon Quran geutanyoe jih na Quran droe. Syiah nyang ka leubeh awai lom. HTI lagée nyan cit. HTI nyoe sesat. Nyan jeuet laju pendapat Kek Ruslan bak sesat HTI. Salah saboh kesesatan HTI, HTI hana percaya kepada qada dan qadar. Han sép rukon iman meunurot tanyoe. Salah saboh sesat HTI, HTI nyoe hana percaya kepada azab kubur. Hana percaya. Salah saboh nyang jeuet keu reuloh HTI, sesama anggota HTI lakoe ureuëng inong kon lakoe binoe. Ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang kon mahram jeuet meuraba-raba. Tak boleh ateueng jeuet, beuteulangai hana tu'oh. Nyan awaknyan. Nyan HTI. Nyan Ahmadiyah Qadian, awaknyan na nabi droe, Mirza Ghulam Ahmad. Maka beuhati-hati syeuruban, leubeh raya syeuruban awak nyan ngon syeuruban lôn. Ubé-bé ban Vespa syeuruban. Janggot cukôp panyang-panyang. Ureuëng nyoe ban geupike janggot, kan geupike syekh mandum. Ha, padahai syekh soe? Ha? Padahai syekh boh keunong kadang. Janggot panyang-panyang. Tapike nyoe syekh, padahai janggot tumpah meugantung Iblih. Nyang peuleuheun nyoe. Nyoe ka teuka u Aceh. Syiah ka na u Aceh, Wahabi ka na u Aceh. Pat beda Wahabi ngon Syiah? Hana beda. Neupeugah lé Habib Al-Haddad, Syiah ngon Wahabi lagée ék leumo, ék unta. Ha? Ba'ratun maqsumatun nisfaini. Sikrek ék unta patah dua. Sikan jeuet keu Syiah, sikan jeuet keu Wahabi. Kantôn. Wahabi nyoe peusesat Syiah. Sesat Syiah nyoe peusesat Wahabi. Meunyoe bak geutanyoe kiban, mandua keusesat. Nyan berarti meunyoe masalah halangan peugét mulod di Aceh, kon meuinoe na tantangan. Awai ban-ban dua Abu Seulimum, tapi nyang khusus untuk Kecamatan Seulimum, padub-padub boh gampông sagai. Watée ban-ban dua Abu Seulimum, Abu almarhum, Allahyarham Abu Wahab, nyan soe nyang meukhanduri mulod di Seulimum, icok idang-idang lam krueng itiek kan, Abu Ayub, ha? Kamoe deungoe bak Abu. Icok idang itiek lam krueng lé Wahabi Seulimum. Sehingga lé Abu Seulimum watée neupeudeb mulod watée nyan, nikat keubeue bak tameh meunasah. Nyoe pat keubeue, boh idang, sie keubeue. Antée neutulikin manyét lé Abu Seulimum, payah geulang pideueng bak kuburan nyoe. Baru, "Wa idza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka." Nyan pideueng bak ulée kubu. Meunyoe hana hase, tanggong uroe nyoe nyan bak gampông Seulimum, sekitarnya, ureuëng meukhanduri mulod na bonus pahala keu almarhum Abu. Ka jameun ka na ureuëng larang ata nyan. Nyoe ka meugisa lom. Maka peureulée tapeutheun ata nyoe. Nyak tateupeue bahwa lahé Rasulullah beumeujan, pat lahé beumeupeue, pat Ka'bah. Eh? Sabab na padub thon nyang ka u likot na ureuëng jak bak lôn. Jamé hana mangat kah? Seukira ka jamé ka jadeh ngon keunoe lôn peutrön yub. Meunoe tu. Seubeuna jih Allah Taala neupeutreun Ka'bah di Aceh. Teuma han sép lokasi ubit that. Latée lôn peue sayan peue pungo siagam. Jamé hana mangat. Ka meubreuet-breuet lam, meubreuet-breuet latée atlet ma geudeh ka woe ju geudeh latée. Kan bai peugah lagée nyan fanatik that. Neupeutrön Ka'bah si Aceh, teuma han sép teumpat. Ipike Allah Taala han jeuet geupeuluwah teumpat. Ha, dudoe tamboh lom. Imum Mahdi lahé Aceh, Aceh Barat. Pat tanda na gunong ka mirah. Neupeugah ka peutak aju nyan nyang neupeugah. Nyan ureuëng laén lom. Nyan ka jeuet beurangkat aju. Ukoe beureutoh hana keudroe plueng tu. Ka lahé Imum Mahdi Aceh, bubu Aceh. Keucuali na imum, na ureuëng bak saboh gampông, gobnyan jeuet keu Teungku Imum, na keu Mahdi. Oh, kon Mahdi nyan nyang maksud. Nyan bék salah-salah. Jadi lahé Rasulullah di Mekah. Ka'bah pun di Mekah. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak tanoh, neujangak u langét. Nyoe mengisyarahkan bahwa Islam nyang neuba lé Rasulullah akan berakar, akan kokoh. Rasulullah neukalon u langét, nyoe isyarah bahwa Islam nyoe akan ya'lu wa la yu'la alaih, tinggi Islam nyoe. Tapi saboh catatan keu ureuëng laweueng. Hana neujanji lé Allah, hana neujanji lé Rasulullah Islam nyoe kekal di laweueng, kekal di Aceh, kekal di Samalanga, kekal di Banda Aceh, hana. Maka geutanyoe bék beurangkaho. Bék beurangkaho. Oh lheueh tsunami, na uroe keupeuet tsunami. Uroe keudua tsunami na itamong kapai induk Amerika, Abraham Lincoln. Nyang beurita bak watée nyan 200 droe aneuëk miet icok. Ipeuék lam kapai nyan, teungoh uroe nyoe hana meupat. Dan lé peumeurintah Aceh hana lé ka teusuri ata nyan ho. Tapi meunyoe neupeugah lé Abu Kuta, kon 200 droe, 2000 droe. Thon 2014 neupeugah lé Abu Kuta na nyang ka rayeuk. Nyang icok nyan kon nyang ubit mandum, na nyang rayeuk, na nyang ka jeuet keu peundeta. Thôn 2007, Bernard Abdul Jabbar, mantan peundeta, geujak ceuramah bak dayah lôn di Lueng Batai. Geupeugah lé gobnyan, 2006, ka na jumlah ureuëng Aceh nyang murtad 4000 droe. 4000. Nyoe tantangan keu geutanyoe. Tantangan. Inoe ka na peundeta nyang muda-muda dari Aceh, dari Pidie saboh, dari Peusangan saboh. Awai-awai na dari Pidie, dari Kunyét sidroe, Yohanes Mahmud. Mungken ilôn pih nyoe brat lôn peugah tanyoe, meunyoe lôn jak u Medan kadang gadôh lawa sinyoe. Tapi payah tapeugah. Beuhati-hati. Maka jok aneuk bak peundidikan. Peurunoe basa ilai. Peugöt mulod, supaya lam mulod nyoe jeuet tadoktrin seumangat ureuëng. Nyoe beuhati-hati ureuëng laweueng nyoe. Hah? Beuhati-hati. Awai na jih sinoe ka? Ho ka bang tanyoe. Mudah beusadar ke? Dak barangkaban. Kiban peugah tu? Milata Abraham. Milata Abraham. Jadi nyoe beuhati-hati mak. Ka, hana neujanji lé Rasulullah bahwa Islam nyoe kekal di Aceh. Apabila ureuëng Aceh han geutueng Islam, Aceh, Islam akan berangkat dari Aceh. Apabila Indonesia nyoe han tueng Islam, Islam akan meninggalkan Indonesia, berangkat. Turki, 96 thôn hana jitueng Islam. Jeuet keu neugara sekuler. Uroe nyoe Turki keumbali jeuet keu neugara Islam nyang diperhitungkan. Dan meulakée bak Allah, ngon Turki lagée nyoe geutanyoe Aceh pih beudôh. Ngon peue tapeubeudôh Islam? Wa bil ilmi hayatul Islam. Ngon iéleumé udeb Islam. Meunyoe hana iéleumé, hana peue tacuba. Maka dari ubit peurunoe iéleumé. Membina watak seorang anak mulai dari kecil mah. Galak droeneuh aneuk droeneuh beujeuet keu teungku. Dari ubit ka na jok bak walét. Peurunoe basa ilai, peurunoe kitab Jawoe, peurunoe Quran. Galak aneuk droeneuh beujeuet keu teuntra angkatan laôt. Nyan beuna kulam-kulam reunang aju i rumoh. Yue meulangue aju, iwoe sikula SD, igrum aju lam laôt inan. Hah? Lam kulam reunang, lam waterboom aju. Dari kecil. Cuma nyang aneh uroe nyoe memang inoe rata-rata teumpat aneuk miet nyang jimot beuet. Kalau inoe memang sayang, kalau leubeh muphom aneuk miet ngon yah aneuk miet. Dan aneuk miet doa sebelum makan jeuet. Nyan lé geutanyoe mak beucarông. Hah? Beucarông. Bék neupeugah-peugah han jeuet, taiwoe aneuk neuyue kheun kiban nyak doa sebelum makan. Ka ikheun lé jih ulang sigoe treuk. Nyan ilôn ulang aju. Ulang sigoe treuk. Nyan baru aneuk mak, baru aneuk yah. Jok jajan-jajan aju. Ha, ci kheun doa seubayang nyak kiban geupeurunoe doa seubayang lé walét. Ikheun aju lé aneuk, nyan meurunoe aju bacut-bacut. Atra ladôm na ureuëng hana seubayang, hana jeuet doa. Geuniak meurunoe malée keu walét. Cara jih payah tapancéng rot aneuk. Nyan lôn peugah bak droen, meusti droen hana jeuet doa seubayang. Aneuk miet neujak laju. Setiap antai duek ngon droen, yue hafai ju doa seubayang. Ha, hafai ju droen. Ha, nyoe seubayang ngon droe, ngon droe keu nyak. Ha, ikah ka na aneuk miet kheun beurayeuk doa ilôn sabab ka nyan, ha, keu rayeuk-rayeuk ubit. Ikheun lé jih, jih ju. Ikheun. Kiban peugah mak tanyoe ka, ka geuyue beuet lé yah dan lam pungo beurukon. Hah? Jeuet cit. Ladôm gampông ureuëng tuha na jak beuet. Hana sapeue pih. Hah? Nyang inong mantong urusan na Rabu, meunyoe bak kamoe Samalanga na uroe Rabu, uroe gantoe. Garoh pike silop cingklot, garoh pike keucet bibi, na pengajian hana jak. Ya agam pih lagée nyan, nyang na jak aneuk miet nyan mantong göt. Mantong göt, ya hana jak nyang tuha-tuha ka keuh. Teuma nyang tuha-tuha malée teuh. Apabila tanyoe hana jeuet tabeuet Quran, malée teuh. Apabila hana jeuet doa, doa seubayang, malée teuh. Cara meurunoe, meurunoe bak aneuk. Cara jih, aneuk beuleu jak beuet. Tanyong bacut-bacut, tanyong sehingga jeuet geutanyoe. Ka. Jadi hana jaminan Rasulullah Islam nyoe kekal di Aceh. Udeb Islam deungon iéleumé. Ileumèe agama beujeuet, nyang pokok that, ileumèe-ileumèe laén beujeuet. Nyoe Aceh nyoe le that hasé alam. Na meuh, na uranium, na macam-macam. Meunyoe aneuk Aceh hana ileumèe Aceh, hasé alam nyoe cok lé gob. Maka ureuëng Aceh nyang carông-carông meurunoe beugöt. Biasa nyang carông-carông aneuk miet rab binéh laôt. Pakon carông aneuk miet rab binéh laôt? Utak göt, eungkôt-eungkôt seugar. Lam kota han carông lé ureuëng, ulèe ka tumpôi. Ha? Ka keunong Indomie, ka keunong nyoe, ka keunong jéh. Eumpeuen ayam potong ibi keu ureuëng. Ha? Lhèe buleuen ijép keu su nyan ka raya aneuk, rupanya ka lagèe ayam potong. Ulèe hana. Nyang keujeuet watèe lahé Rasulullah, óh lheueh neubi laba lé mak Rasulullah, ya, nyan nyang wajéb bi, lheueh nyan Rasulullah geuintat keu Halimatus Sa'diyah. Ureuëng inong wajéb geubi laba susu, mom. Keu aneuk, nyan wajéb bi. Susu seterusnya hana wajéb, mak. Nyan beutateupeue cit lé geutanyoe ureuëng agam. Beusyukur geutanyoe keu peurumoh teuh. Ha? Sabab peurumoh geutanyoe kon ureuëng rhah bajèe geutanyoe, hai babang meutuwah. Peurumoh geutanyoe kon ureuëng tagun bu geutanyoe. Peurumoh geutanyoe kon ka ureuëng tagun ié geutanyoe. Hana sapeue pih. Sipeue sagai nyang wajéb ureuëng inong. Nyang peutama bi laba keu aneuk, nyang keudua urusan keuleumbu. Urusan laén hana wajéb. Ka muphom? Ka muphom? Bèk karu ureuëng agam beungèh ngon peurumoh ka na pakon. Peurumoh jeuet tagun bu. Kuyue tagun kuah pliek masak, kuah leumak. Kiban tapeugah? Kuyue tagun hawa kueh putu. Kan putu mangat jeuet, dungok ka peugöt. Kiban tapeugah teuma? Sabab nyan hana wajéb ateueh ureuëng inong. Ka muphom ureuëng inong? Ka muphom? Ha, hana wajéb. Iron hana wajéb meurah bajèe linto. Ha? Hana wajéb tagun bu linto. Ga, hana wajéb neubi susu keu aneuk. Hana wajéb. I kamoe agam pih, meunyoe sakét droe nyang kon gara-gara kamoe hana wajéb cit. Ka sakét cirét, inan beucirét. Oh, sakét demam, sinan beumeukham-kham laju inan. Hana wajéb ubat. Nyang na wajéb gara-gara geutanyoe. Peue gara-gara geutanyoe payah operasi. Gara-gara prang, prang sabe? Ha? Ha? Prang meukuti, prang bajèe kuti, geureubot prang meugeundrot, ha? Payah operasi. Nyan nyang wajéb ateueh ureuëng agam. Nyan nyang wajéb ateueh ureuëng agam. Nyan na keujadian Umar bin Khattab. Sidroe ureuëng geujak bak rumoh Umar bin Khattab. Saidina Umar. Trok keunan geubi saleuem, hana soe seuôt. Geupeutong ngon rumoh, ngon pintoe rumoh, geusadeue punyueng bak pintoe rumoh. Meugeudeungoe trok, Saidina Umar teungoh geurapa lé peurumoh. Lé ureuëng agam nyoe geupike, "Oh, mandum Saidina Umar lagèe nyoe. Peue lom lom." Geuwoe laju. Watèe ureuëng agam nyoe ka teubiet dari luwa rumoh, teubiet Saidina Umar, neutanyong, "Hai, ho neujak?" "Meunoe, Umar. Lôn jak keunoe, lôn meulapor bak droeneuh. Peurumoh lôn cerewet that. Kuat that meupép-pép, lagèe radio kontak hana lôn-lôn. Lagèe ôn meuria musém mangén, kana prep, prep, prep. Kana ureuëng inong lagèe nyan. Biasa ureuëng inong nyang kuat pép-pép bèrèh tapi. Hah? Buet pép-pép laju, hah? Tapi rumoh gleh, dapu gleh, eumpung manok gleh, WC gleh, dumpeue gleh. Cuma kan pép-pép laju. Geupép-pép laju. Lakoe ka lhèe ho ka trok u Sigli geujak, nyang mantong pép-pép. Biasa lagèe nyan. Jadi lôn jak bak droeneuh. Lôn jak lapor. Peurumoh lôn nyoe cerewet that, kuat that pép-pép. Teuma watèe lôn trok lôn keunoe lôn deungoe peurumoh droeneuh pih. Rupanya leubeh brat droeneuh ngon lôn. Lôn jak woe ju peue lôn lapor teuma lôn. Neupeugah lé Umar, nyan nyang agam-agam, "Hai syedara lôn, neusaba, óh beungéh ureuëng inong. Oh, geumupèp-pèp ureueng inong saba. Pakon saba? Le that buet nyang geupeubuet lé ureueng inong hana wajéb. Di antara laén, lé peurumoh lôn geutagun bu keu lôn, geupeugöt ruti keu lôn, geupeugöt geurah bajèe lôn, geurah luweue lôn, geutagun bu lôn. Ata nyan hana wajéb banmandum. Tapi lé ureueng inong lôn geupeubuet. Nyan ka bèk tasyukur lé ureueng agam. Droeneuh ureueng inong bèk neupike nyang hana wajéb nyan peubuet hareuem kon. Hana tajak keu arah lé, ka lheueh peugah lé tu beuklak. Oh, bèk, bèk, beudaleh lôn, bèk, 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 bèk. Sibeurangkasoe ureueng inong geurah bajèe suami geuh nyan. Lagèe nyan gleh bajèe, lagèe nyan amphon dosa. Rah. Pulang bagian bak dalam pun diurah bak gob. Rah. Beuharmonis geutanyoe nunggu. Rumoh tangga geutanyoe beuharmonis. Ukuran ureueng Aceh memang hana wajéb ureueng inong tagun bu. Tapi meunyoe ukuran ureueng Aceh nyang keumah nyoe. Nyan meusti droeneuh mat surah nyan kah? Nyan nak duek wara baju kudeh. Meunyoe Aceh na ureueng inong han teuh buet tagun bu linto, nyan ka hana bicara aju nyan. Nyan hana bicara lé, ka habéh. Beujeuet ureueng inong magun. Peucarông. Hai, tanyoe nyang peureulèe dara barô peucarông magun, geupeugah lé ureueng that, geuyue mita nyang jarot tirut-tirut kah? Nyan dak kureueng-kureueng alat mangat bacut. Magun. Beujeuet macam-macam model ureueng inong tagun bu. Tagun kuah, bèk kuah-kuah sot. Titi uroe asam keueung, pane napa? Singoh asam keueung, lusa asam keueung. Ha, ban hawa lagèe lôn peugah bunoe, hawa eungkôt, hawa beuh, kuah pliek ka masak kuah leumak. Ha, nyang tabloe cit eungkôt bacé, oh, ipeuleupak bacé keu lagèe kalhu bacé lagèe cicak, pane mangat lom. Maka beujeuet buet jaroe, leubeh-leubeh geutanyoe gampông. Keucuali geutanyoe jeuet keu inong peujabat singoh. Linto teuh bupati, nyang ka na soe magun. Atawa linto geutanyoe abu rayeuk. Jeuet walid ureueng pimpinan dayah. Nyan cit ka na ureueng magun. Eh? Meunyoe hana tanyoe pas-pasan meunan. Meurumpok teungku, pih kon teungku beu buet nyoe uroe teungku jeuet meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang nyan, nyan pih hai di cit. Nyan pih hai cit. Hah? Tapi meunyoe tanyong bak lôn, ho nyang lôn jak lôn peugah tanyoe. Droeneuh adék-adék meunyoe na teungku lakèe meukawen, neutem ju. Pulang ka mahli tamat seumeubeuet. Lhèe goe ka tamat mahli. Nyan tem laju. Eh? Bèk le-le that jeulamé inoe. Jeulamé bèk na peugah 30 mayam keumah teuh. Mayam 3 juta beumuphom. Hah? Hase, peubuet mayam bacut. Eh, peubuet mayam, dua-dua mayam siteungoh ka seb. Ka seb. Hai, Habib Rizik geupeukawen aneuk ban-ban nyoe, Syarifah Najwa. 100 ribèe jeulamé. Kon 100 mayam. 100 ribèe, lôn kalon péng lam amplop. Bukan amplop lôn, 100 ribèe. Rupa ka na neukalon. Luar biasa. Trok bak aneuk miet geutanyoe, hanjeuet kureueng nibak 30 mayam, rupa antai khim, antai khim meugah imoe. Hah? Ureueng putéh kuneng, meunyoe poh 5 ék deuh deungon geupike ju meujén lé ureueng. Hana gamba lé ureueng. Bayang deuh. Bèk meuhai jeulamé. Bèk hana sagai pih. Nyang peunteng geutanyoe beuna ileumèe. Tunkahul mar'atu li arba'in. Nyan lam hadis. Meukawen ngon ureueng inong kana peuet saboh, peuet macam. Nyang peurtama kana limaliha, kana harta. Ureueng inong nyoe beuna harta bacut. Nyang keujeuet geutanyoe pulang ureueng agam bagian beudôh éh poh 9. WWT tanyoe, wawa tu'ut. Nah? Nyang mita aju bides. Mantong na bides nyoe lam gampông? Hana lé kah? Hana lé, awai le ramé. Nyang tarek aju nyan, nyang pane nyang intat ibu bides u rumoh sakét, nyoe ka tarek RBT, nyang keumudian tarek laén-laén lom tarek RBT. Geutanyoe ureueng agam memang geupeugah mita nyang na beulanja ureueng inong, tapi geutanyoe ureueng agam beumupéng. Beuna beulanja bacut. Pakon meunan? Sabab geupeugah meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe han peucaya. Hase. Jeuem bak jaroe cok uroe poh 4. Pena langkeh teumuléh hanjeuet. Peugah haba luwa nanggroe, tolong keuieng ngom, pane hase. Pane hase. Takeu'uek nyoe, takeu'uek jéh, tapeugah na perusahaan nyoe, na perusahaan jéh, na PT nyoe, rupanya PT udah udu nyoe. Han kuma. Maka hanjeuet beudah éh nyoe poh 9. Linto barô beudah éh, ureueng agam ba awai-awai beudah éh. Beusiga ngon kuah manok. Nyang mita raseuki. Ya, mita raseuki. Sebab, lôn ulang lom, meunyoe na péng dalam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba. Meunyoe hana péng dalam jaroe, meuinong droe han peucaya, peue teuma tapeugah haba. Ipeutabeuet lé gob, maka beuna péng, bèk taharab that bak ureueng inong. Syukur, meunyoe ureueng inong pih na beulanja. Nyang ka payah tamita aneuk inong saboh. Aneuk toke, aneuk inong saboh. Nah, itu nyoe, tamita cara lom, beulahé malam Jumat, beuleuem puasa. Ha? Beulahé keu Baitullah, pane na mungken lahé ureueng keu Baitullah. Ka payah bacut lah. Nyan kriteria tanyoe, bèk trok keunan kriteria tanyoe. Beurumoh rab binéh jalan. Ha? Ka hira pike tanyoe. Nyan miyueb tanyoe teungku treuk. Kadang-kadang tapeugah dayah, beuumu 15 thon, beukalhèe göt tamat seumeubeuet mahli. Peue pane nyang pat tacok nyan? Han tareumpok lagèe nyan, meuseuke tareumpok boh kuyun tupèe kab, boh maken tupèe yeuh. Na neueu rambot boh kuyun ikat lé tupèe. Na neueu boh maken iyeuh lé tupèe hana. Meuseuke tareumpok, jareueng tareumpok boh maken tupèe kab, boh kuyun tupèe yeuh. Tamita ureueng inong umu 15 thon, jih beu ka doktor. Jih beu ka tamat seumeubeuet mahli, nyan pungo tanyoe. Eh? Meunyoe pungo, meunyoe ureueng geumeulumpoe geuplueng, geumeulumpoe geuplueng, nyan warah. Kiban lumpoe, lôn meulumpoe lôn plueng, warah. Tapi meunyoe na ureueng geupeugah bak droen, teungoh geuplueng, teungoh geuplueng geupeugah geumeulumpoe, nyan hana warah. Ha? Teungoh geuplueng geumeulumpoe, nyan sakét geuh nyan. Ho payah tama, kan bak rumoh sakét Zainal Abidin u likot. Bak rumoh sakét jiwa, keudeh payah ba. Nyan meukawen ngon ureueng inong karena harta. Wa li jamaliha, karena lagak. Takalon jih beutari bacut meurot droe teuh. Taloh-loh droe, droe teuh kiban. Ha? Taloh droe teuh. Nyoe syarat bak ureueng inong tanyoe, beumancong idong, igoe beumeususon rapi, ureueng beuputéh kuneng, beuraya panyang. Itanyoe simeutèe kutong ngon tanoh. Itanyoe simeutèe kutong ngon tanoh. Dak tapeugah syarat itanyoe peurumoh geutanyoe beuraya panyang. Ha? Beuidong mancong. Boh idong geutanyoe lagèe mata puso, kiban muphom. Bèk brat-brat that. Na wazan maséng-maséng. Nyoe fa'ala, daraba. Nyoe istaf'ala, istakhraja. Nyoe bèk tasyarat bak ureueng inong, nanti syarat bak nyoe meuhana tu. Bèk meunan. Ya. Jadi, jamaliha takalon. Karena jamaliha nyoe relatif. Cantik itu relatif. Maka ilôn ho nyang jok lôn peugah, keu ureueng tuha ladôm galak keu jileupak, ya, Abu Mukim. Ladôm galak keu krak tupông. Ladôm galak nyang putéh meuprak, ladôm galak itam boh gadông. Ya. Ladôm galak nyang putéh meuprak. Ladôm galak keu jileupak, nan turi jileupak. Ureueng laweueng turi. Meunyoe aneuk miet lam kota hana turi jileupak. Ladôm galak keu krak tupông. Iron nan turi jileupak. Lungku? Nyang muda-muda sang hana lé cit. Sebab tupông hana lé top ngon jingki. Jileupak nyan, watèe tatop tupông. Ha, top ngon jingki. Nyan na taboh u keunan, na taboh pisang. Watèe ta-eu peureuseh lagèe lam pampers aneuk miet. Tapi mangat. Mangat. Mangat ata nyan. Deungon tapajoh nyan, hana teuingat lé keudeh. Ladôm galak keu krak tupông. Hana peureulèe jileupak nyang krak tupông. Ladôm galak nyang putéh meuprak, ladôm galak itam lagèe alông. Ilôn na cit ureueng galak. Lôn pike ilôn awai han meurumpok dara barô seubab itam lôn. Rupanya, watèe lôn duek ngon awak Papua, meuri putéh lôn. Lôn duek ngon awak Afrika, watèe jak u Meukah ka, peuduek jih jaroe meunoe. Rupanya putéh kuneng ku cit watèe kuduek ngon awak nyan. Hah? Meunyoe taduek ngon Cina pane, kan geutanyoe laju black soccer. Ya. Sika meunan neupeugah lé Allah. Kan? Ladôm ureuëng galak, kan, pakon meunan droe meurumpok dara barô nyoe. Hana mau ban sagai ko, itam that ko. Pane na itam? Hana teuma, itam manis nyan. Teuma kiban, hai itam manis kan na deungoe lagu. Walaupun mati di ujung keris asalkan dapat si hitam manis. Habéh, maté bak ujong keris ureuëng ngon itam manis. Ya. Ya. Nyan ka lagée nyan peugah lé Allah. Dan lé geutanyoe hana jeuet taejek ata nyan nunggu. Nyoe ingat, hana tari peurumoh gob, hana tari linto gob, nyan bék jeuet keu bahan ejekan. I gob harmonis dua. Harmonis. Ata kan peureulée mawaddah, sakinah, warahmah. Ata nyoe mandum beuna iéleumé nyan ku. Na ladôm sakinah, mawaddah, warahmah, kana satu leumboi. Iéleumé mandua hana, satu leumboi hana karu. Hana karu-karu rumoh tangga nyan, boh pane karu. Buleuen puasa nyang meuhalangan peurumoh. Oh, meuhalangan peurumoh, linto pih meuhalangan, pajoh bu ju sama-sama. Hah? Meunyoe sidroe taat, sidroe hana taat, nyan nyang jeuet karu. Lé peurumoh hai tem magun, lé linto hana puasa hai ka magun. Hai peue magun peupuasa, mang kah kan peurumoh lôn, adak peurumoh droen pih han tagun bu. Karu ju. Tapi memang dua, nyan han karu. Teuma nyang bék karu nyoe ka lôn peurunoe nyang brok keudroe, bék neupeubuet tapi. Untuk tôb meunalée lah. Untuk tôb malée nyoe beuleu aneuk miet. Nyan ingat. Nyan jih aneuk miet beuna nyang ubeuet sabe. Meuseu teungoh cok uroe droen tagun bu, trok jamé. Hai peue bu-bu leuho uroe nyang buleuen puasa, ka aneuk miet. Ka aneuk miet, meuho ju ka aneuk miet. Hana lé nyan, hana lé geu, hana lé miet, hana ka tunyok ju. Oh, bidron. Nafsu neumeubi beurala ié ju. Hana meuri buleuen puasa, hana meuri buleuen mulod. Pakon hana puasa? Hana ho beudalée. Meunyoe na aneuk miet, ka aneuk miet. Ha. Itom ayé beli aneuk miet. Maka aneuk miet beuleu. Bék neueu keu moto inoe. Moto inoe kana AC. Meunyoe moto jameun lagée moto Samalanga jak Banda Aceh, HSS. Hah? Nyan taduek lam moto lagée taduek lam sangku seuuem. Hah? I supir moto pih maju lé sa, ya trét lé. Itu tae ju keunan tapi ka keuneuk beurangkat. Hah? Keuneuk beurangkat, ka meunan moto jameun. Hah? Ijak lé, lé ya trét lé. Nyan iji barô ijak moto meunyoe jameun. Hai, geukheun lé ureuëng lam moto, boh peue ka duek lom. Hana ka eu. Ha, ka teusut lidah imoe aneuk miet. Mantong ka duek ka beurangkat laju. Ibeurangkat lé supir. Meuhana ada aneuk miet klik geutanyoe lam moto. Klik geutanyoe klik. Ha? Nyan ka bék geuklik ureuëng, ka peutrön laju, ka pungo mandum meupeugah. Beutôi klik ureuëng tuha-tuha lam moto, ka beurangkat, ka beurangkat klik. Nyan hai jak supir moto. Ikheun bak keuneuk ka peutrön, ka peutrön, ka peutrön, ka ilham. Nyang keujeuet peureulée beuna aneuk miet. Nyan hikmah dan aneuk miet. Nyang keudua, li jamaliha, nyang peurtama jamaliha, nyang keudua li maliha, nyang keudua jamaliha, nyang keulhée putra lom, li nasabi, ha, keuturonan. Oh, dan meukawen dak keuturonan beugöt. Ulôn ilaweueng nyoe le keuturonan aulia-aulia nyang Teungku Chik laweueng, Teungku Chik dipu bunoe, nyang seutôt nyang keuturonan nyan. Meunyoe ngon Habib, ngon Syarifah hanjeuet geutanyoe. Hai lom sah meukawen. Geutanyoe ureuëng agam biasa sah lam meukawen ngon Syarifah. Hana pupuk sah, tapi leubeh gét bék bah meukawen lé Habib. Nyang paleng gét keuturonan, keuturonan Nabi. Takira aju nyang kon jatah geutanyoe. Ngatai tanyoe pih beutau diri cit. Geupeugah lé ureuëng tuha nyang hana patot bék tapeupatot. Bak kaki eunteuk bék taboh geunta. Nyang hana layak bék tapeulayak. Bak kaki supak bék taboh kaca. Oh, taloh droe teuh bak ceureumen rayeuk taloh bék bak panyöt seurungkeng. Meunyoe taloh droe bak panyöt seurungkeng sabe tumbon deungon nyoe. Akibat han tumbon boh idong tubé-bé sapai raya. Na leuh bak panyöt seurungkeng. Dia taloh droe bak panyöt seurungkeng. Nyoe taloh bak ceureumen rayeuk nampak. Nampak deuh kiban nyang seubeuna jih geutanyoe. Meunan, keuturonan nyang gét lom keuturonan ulama-ulama, ureuëng-ureuëng nyang saleh. Keuturonan nyang hana gét, keuturonan lamiet. Keuturonan aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng nyoe sampai tujoh boh keuturonan masalah tu. Anak kredit, anak bajang. Nyang peuleuheun. Untuk tateuntôk haba nak taturi toh keuturonan aneuk bajeueng. Untuk lôn peugah. Nyan hana gét. Ureueng inong nyoe, aneuk geutanyoe, genetik mak ih 70% peugah. Na nyang peugah, malah 80% aneuk diikot mak jih. Kon ikot yah. Nyang keujeuet, peupatah ureueng Aceh, meunyoe ka, apa, lagèe u meunan minyeuk, ka lagèe yah meunan aneuk. Lagèe u meunan minyeuk, lagèe ma meunan aneuk. Meunyoe kalau ayah kencing berdiri, pasti anak kencing berlari. Kalau ayah kencing berlari, pasti anak kencing pula pingkui. Jaga. Jaga. Dalam didik aneuk nyoe jaga. Mita ureueng inong nyang cakap, nyang tu'oh didik aneuk. Ya, makan tamah lé Rasulullah, "Fadhfar bizatiddin." Cok nyang na agama. Tamita dara barô singoh ureueng nyang muphom agama. Ka jeuet meusuci. Ka jeuet rah pakaian suci eungkôt. Bèk lé geutanyoe ureueng agam. Tabloe eungkôt ngon péng haleue. Tabloe sie ngon péng haleue. Oh tapajoh ka hareuem. Kiban cara hareuem? Ureueng inong geutanyoe hana geutu'oh peusuci eungkôt. Nyan hai mi meutuah. Nyoe tanyong bak Walid. Tanyong bak Abu Mukim. Tanyong bak Teungku Ayub, Abi Ayub. Nyan neumeurunoe cara peusie eungkôt beubeutôi. Maka droe nyang ka tuha-tuha, ya ikot beuet. Bèk dipike lé keu donya, hai mi meutuah. Keupeue tapike keu cèt bibi lom geutanyoe? Heh? Keupeue tapike keu silap cingklot lom geutanyoe? Heh? Hai memang geutanyoe mandum peureulèe beulaga. Ureueng-ureueng inong nyoe peupeurumoh geutanyoe meunyoe tapeugah awet muda galak geuh. Ha, galak geuh. Oh, memang mantong muda that droe galak. Dan inoe na operasi plastik mah. Bèk neutanyong bak lôn kiban peue plastik nyan, plastik adé plik hana muphom ilôn nyan. Ipeugah na operasi plastik inoe, idong nyang mancong, nyang pesek jeuet keu mancong. Kulét itam jeuet keu putéh. Eh? Oh, ka putéh jeuet keu itam. Ureueng awet muda anda tahu. Nyang namun bèk salah droe. Nyang ka muda-muda nyang ka lheueh operasi plastik kah? Oh tajak toh, oh ta-eu. Takue kulét takue teutap lagèe keubeue seulawa. Muka sagai tarek. Kulét takue ka lagèe keubeue seulawa. Keupeue tu? Keupeue nyoe lai tasya apa? Bèk geutanyoe bèk jeuet keu muda peue, bèk jeuet keu tuha, tuha keladi. Makin tuha makin jadi. Sisa-sisa umu droe hai mi. Nyang peutama ureueng inong ilèe. Nyoe pergunakan bak majlis taklim. Yak cok tarekat. Hoi keunoe peue hoi Walid Husaini, eh? Hoi Abah Musalmina, ataupun jak Abu Kuta Krueng, yak cok tarekat droe nyang inong-inong. Ka na umu 50 thon. Ha? Ayah sinyak ka geuwoe bak Allah. Bèk lé laloe ngon cucoe. Amai tarekat. Nyoe ngon beureukat ulama-ulama ilaweueng nyoe jameun. Kadang geuamai tarekat sinoe, meuninggai gobnyan ngon beureukat kubu gobnyan han ék tsunami. Nyoe beuna ureueng lanjut ata nyoe. Lanjut. Ilôn insya Allah lôn jak lom tho keue. Kon untuk ceramah, lôn jak eu jamaah, apa? Jamaah suluk. Ureueng laweueng ka geutamong suluk. Tapi beubeutôi-beutôi. Tarekat nyang beutôi-beutôi tarekat, bèk nampak pat cok. Beumupat ureueng nyan pat geucok tarekat. Enteuk ka peugah baron pat geucok tarekat dan Abu Nabi kamoe bak malaikat nyang bèk patéh. Meunyoe gobnyan geucok tarekat malaikat nyang geuhon that, hai tamai lagèe tanyoe. Nyang geucok meusti nyang geucok pat. Geucok bak Abu Seulimum nyoe. Geucok bak Teungku Tanoh Abèe. Geucok bak Abi Pasi. Eh? Geucok bak soe lom, Abi Syekhi, geutanyoe Abi Sulaiman Syekhi. Meusanad. Nyoe pat geucok tarekat droeneuh, bak malaikat. Pat meurumpok idéh Gunong Geurdong. Ha. Bak si Hamid ka tapa nyang mita buluh peurindu jameun. Ha, cok nyang na agama. Karena meunyoe na agama, geutanyoe akan bahagia. Peureulèe that ileumèe agama mi. Geupeugah lé ureueng tuha, meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe han lagot han tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat jeuet tasuba. Tanaman laôt toh ileumèe donya. Manyang that jeuet ileumèe donya, meunyoe hana lapangan keureuja, hana meuho ba. Teutapi meunyoe na ileumèe agama, han geupeudong dayah. Ha? Jeuet geuamai keudroe. Na pangkai untuk tahadapi keumatian. Maka kana ureuëng inong nyoe tameh nanggroe. Ha? Maka ureuëng inong nyoe beumantap agama. Beumantap. Cara lagée lôn peugah bunoe, teungku le that ilaweueng nyoe. Cuman kadang-kadang hana untuk, oh, na ladôm gampông, cit hana mulia keu teungku droe geuh. Beuteungku gob. Padahai hana meunan. Aneuëk droe teuh taorbit. Na kader laweueng orbit. Na teungku ilaweueng orbit kiban cara beuramé. Rata gampông na dayah leubeh göt. Nyang bék meupaké teungku-teungku. Nyoe pih nyang paké teungku-teungku hai tali nyan neumat lé droe nyang kon teungku, saboh-saboh tarek punyueng. Teungku nyoe karu ngon teungku jéh. Hanjeuet. Memang peunyakét nyan bak teungku iduek. Paké nyang paké-paké nyan iduek bak teungku. Geupeugah lé ureuëng tuha, cicak iwai-wai iku. Keululu lam piet ramé. Meunyoe hana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Nyang ka lôn kheun teungku. Cicak iwai-wai di iku. Keululu lam lungkiek ramé. Oh, hana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Meunyoe teungku beungéh, nyang leubeh nyang kon teungku leubeh nibak beungéh. Meunan keusimpulan jih. Maka sabe-sabe teungku, bék beungéh-beungéh. Bék beugét-gét supaya ureuëng-ureuëng nyang kon teungku bék mumang. Dan nyoe ka paké ngon teungku, nyan nyang kon teungku nyang tukang paman. Nyan saboh-saboh aju neutarek jurus, eh? Tarek punyueng aju. Apa ini? Eh? Nyan, ka. Cok nyang na agama. Sebab nyoe tacok nyang na agama geutanyoe akan berbahagia. Ya, kembali. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe jeuet keu tanda bahwa donya ka troh kiamat. Sehingga neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Bu'istu ana was sa'ah kahataini." Nyang meupeugah jaroe lagée nyoe. Neubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagée nyoe. Ha, lagée jaroe uyeue jaroe uneuen. Ha, dub nan toe. Dan proses menuju kiamat nyoe brat, na tanda-tanda. Saboh tanda kiamat geupeugah, "La taqumu sa'atu." Han teujadi kiamat hatta yatasafadar rajulu fi tariqi kama yatafasadan nas, kama yatafasadun nas, bahaim. La taqumu sa'atu, han teujadi kiamat hatta yatasafadan nas tasafadal bahaim fi tariq. Han teujadi kiamat sehingga dimeujimak, dimeuseutuboh, dimeuzina manusia bak jalan saban lagée dimeujimak binatang nyang hana soe teuga. Nyan hadis. Jadi, la taqumu sa'atu, han teudong kiamat sehingga dimeujimak lé manusia saban lagée meujimak binatang bak teungoh jalan. Meunyoe ka na lagée nyan, nyan ka troh kiamat. Dan ata lagée nyan ka na bak gob mi. Dan meudoa bék trok bak geutanyoe. Ka na bak gob. Bak jalan laju. Kon lé awaknyan malée, geutanyoe malée. Meunyoe inoe itu kan mantong malée, tapi akan lagée nyan. Nyan salah saboh tanda kiamat. Maka lé geutanyoe beuhati-hati. Maka lôn peugah tuntut iéleumé, peudalam iéleumé, supaya geutanyoe bék teujebak bak nyan, bagian nyan. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Ma zala ummati bi khairin ma akhazul ilma an akabirihim." Nyoe hadis nyoe mungken jareueng ureuëng kheun. Eh? Ata lôn baca-baca lam kitab NU. "Ma zala ummati bi khairin." Senantiasa umat lôn deungon kebaikan. "Ma akhazul ilma an akabirihim." Seulama mantong item meurunoe iéleumé, cok iéleumé daripada seuseupôh. Nyoe tanyoe, i Aceh, mantong na Abu Kuta, mantong na Abu Tumin, mantong na Abu Mudi. Eh? Di bawah nyan na mantong na Abu Laititi, Abu Athaillah. Ya, keu mantong seuseupôh, nyan kiban cara beutareumpok beuet bak ureuëng nyan. Jadi, neupeugah Nabi, "Umat lôn sabe dalam kebaikan, meunyoe mantong item mita iéleumé daripada seuseupôh." Dan meudoa gurée-gurée geutanyoe, ulama-ulama nyoe mandum beupanyang umu supaya geutanyoe nyan na keubaikan mandum. Bak beuet bak ureuëng nyan. Karena geutanyoe udeb di peungakhir zaman. Nyan ka. Kemudian na tadeungoe-deungoe lé geutanyoe bahwa sigohlom kiamat nyoe geupeutreun dajeue. Keunan deungoe-deungoe dajeue Putra Siblah. Nah, ha, inoe itreun dajeue Luki peureulée. Nyan meusaboh donya ka na dajeue Luki. Nyan dajeue nyan dumpeue jeuet peubuet, geutanyoe hanjeuet. Geutanyoe hanjeuet meusaho-saho, dajeue nyan jeuet. Geutanyoe hanjeuet meusaho-saho. Eh? Ilong ka lôn maksud droeneuh. Bèk masalah lôn deungon aparat. Meunyoe ta ingin taluruskan jeuet. Eh? Ada ureuëng nyan teuma jeuet geutanyoe cit. Cuman dipeugah karena tugas. Ka. Sigohlom itreun dajeue, na hadis peugah lé Rasulullah. Anna amamad dajjali sinuna khada'atin. Sigohlom itreun dajeue nyoe na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Nyoe pih ka teujadi ngon hana teujadi, eunteuk takalon. Yukadzibu fiha sadiqu. Bak zameun nyan, ureuëng nyang sulet ipeubeutôi. Nyoe gohlom treun dajeue lé. Oh treun dajeue Putra Siblah singoh, nyan nyang geutanyoe ka geuh deuk, ié hana lé, makanan hana lé, nyang na bak dajeue. Nyan meunurot geupeugah lé Pangdam Iskandar Muda, Pak Agus, ka pinah keu nyan. Akan menjadi perebutan pangan nyang na sumber ié singoh ke depan Indonesia, Malaysia, Bangladesh, Burma. Nyan nyang na ié. Sungai Nil ka kureueng ié. Nyoe ka? Ka kureueng. Ka kureueng. Oh, saboh saat singoh tho ié nyan. Jadi, nyang kuasai ié nyan dajeue. Syeuruga dajeue geupeugah lé masyik-masyik geutanyoe, nyan nuraka. Meunyoe tameuiman keu dajeue, ibi syeuruga, tapi syeuruga nyan nuraka. Meunyoe geutanyoe han tapatéh dajeue, itiek lam nuraka. Nuraka nyan syeuruga. Pajan itreun dajeue, hana tatujan. Meunyoe kiamat meujan. Pajan kiamat? Uroe Jumat, tanggai 10 Muharram. Thon nyang hana meujan. Buleuen ngon uroe ka meujan. Pajan kiamat? Uroe Jumat, tanggai 10 Muharram. Thon hana meujan. Nyang hana meujan thon nyan. Neupeugah lé Rasulullah, "Anna amamad dajjali," bahwa sungguh dikeue di sigohlom itreun dajeue nyoe na peunoh deungon tahun-tahun nyang peunoh deungon peunipuan. Bak thon nyan, ureuëng nyang beutôi ipeusulet. Ureuëng nyan beutôi, tapi sulet ianggap. Hana até keubeunaran. Hana peue tapeugah nyang beutôi, hana lagoe. Ureuëng nyang beutôi dianggap sulet. Wa yusaddiqu fihal kadzibu. Bak thon-thon nyang peunoh deungon tipuan nyan, ureuëng nyang sulet ipeubeutôi. Jih peundusta, jih peungkhianat, nyan nyang tapeubeutôi. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang jujur, ureuëng-ureuëng nyang keupeurcayaan. Dikhianat. Wa yu'tamanu fihal khainu. Dibi keupeurcayaan bak thon nyan teuhadab peungkhianat-peungkhianat. Nyoe peungkhianat agama, nyoe peungkhianat bansa, nyoe peungkhianat masyarakat. Justru nyan nyang tabi keupeurcayaan lé geutanyoe. Kon ulée éh tatuho Abu Mukim, ulée-ulée éh tatuho. Justru nyan nyang jeuet keu tabi keupeurcayaan. Cit peungkhianat jih. Tapeugah tu, lheueh kubantu kah, kubantu kah. Hai, ka tateupeue jih cit peungkhianat. Justru nyang model nyan nyang tabi keupeurcayaan. Ureuëng nyang beutôi hana. Jak peugah nyang beutôi, nyan woe ju keudeh. Nyoe droe-droe gara-gara droe duek sinan kamoe-kamoe hana paih. Peue lé gara-gara droe neujak droe ju keudeh. Hana peue peugah nyang beutôi. Nyan thon-thon peunoh peunipuan. Neutamah lom, "Wa yatakallamu fiha Ruwaibidah." Dan dimeututoe bak thon nyan, Ruwaibidah. Qila, geutanyong lé sahabat, "Wa ma Ruwaibidah ya Rasulullah?" Soe teuma Ruwaibidah nyan ya Rasulullah? Ruwaibidah adalah ar-rajulut tafihu yatakallamu fi amril ammah. Ureuëng agam nyang bangai, ureuëng agam nyang bodoh, nyang mengurus kepentingan publik. Bangai jih. Sikula hana iya. 5 tambah 5, 55 ipeugah. Ha? Meutuléh Bireuen ibaca Beureunuen. Meunyoe ibaca kitab Jawa, meutuléh daripada ibaca dara padé. Nyang meutuléh daripada ibaca dara padé. Hana itong beda. Hai Bireuen ngon Beureunuen hana itong beda. Marinir, maritim hana. Nyan nyang jeuet keu peumimpin. Ha? Quran hana peue tayue beuet. Hanjeuet, pakon hana jeuet, barô jih beuet beu Quran droe. Sebab ka lheueh tuléh ngon basa Laten. Nyan, nyoe thon nyang peunoh deungon peunipuan. Maka geutanyoe beuhati-hati. Lagée neupeugah lé Rasulullah bunoe, lahé Rasulullah nyoe menjadi tanda bahwa donya ka toe kiamat. Tanda-tanda nyang brok nyoe bék roh geutanyoe nyang peumeuri. Akhé masa singoh, teumasok akan picah umat Nabi Muhammad keupada 73 keulompok. Man 73 keulompok nyan mandum sesat, keucuali nyang hana sesat, Ahlussunnah wal Jamaah. Uroe nyoe mandum peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah. Wahabi peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah cit. Mandum peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah. Bukan. Meunyoe Wahabi peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah, geutanyoe peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah, nyang biet Ahlussunnah wal Jamaah teuh, nyang biet Ahlussunnah wal Jamaah nyang keu geutanyoe. Awak Wahabi nyang Ahlussunnah wal Jamaah ka. Wahabi nyan peue cit? Ahlil fitnah wa dhalalah. Tukang fitnah dan jih sesat menyesatkan. Nyan. Teuntang bahwa Islam nyoe peucah 73 nyan na hadis, dan na neugambarkan lom lé Rasulullah, Rasulullah bak saboh uroe, meunurot geupeugah lam kitab Tuhfatul Gharibin. Neudong bak tanoh, neugaréh. Srap neugaréh sikrek garéh. Nyan neugaréh wie uneuen. Neugaréh wie uneuen. Neukheun lé Rasulullah, "Anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Nyoe jalan nyang beutôi. Taikot lé gata. Bék taikot jalan-jalan syaitan, gata akan sesat. Nyang kana gambaran nyoe. Abdullah bin Abbas, neupeugah lé Abdullah bin Abbas, Iblih bak saboh masa meunyelam keu dalam laôt nyang keutujoh, lam lapisan laôt keutujoh. Sehingga di Iblih, ateueh izin Allah, itamong lam nuraka Hawiyah. Lam trok lam nuraka Hawiyah nyan, Iblih meunyelam seulama 40 uroe 40 malam. Sehingga direumpok sinan tanda-tanda ahli bid'ah. Ahli bid'ah nyoe, yaitu kaum 73 nyoe. Kaum 73 ataupun 72 bunoe tapeugah. Nyan asai nyang peutama daripada Rafidah, nyang keudua Kharijiyah, nyang keulhèe kaum Jabariyah, nyang keupeuet kaum Qadariyah, nyang keulimong kaum Jahmiyah, nyang keunam kaum Murji'ah. Lam nam boh nyoe geubagi 12 hingga 72. Nyoe mandum mata nyoe sesat. Rafidah nyoe Syiah. Harab sesat Syiah. Salah saboh sesat Syiah, Syiah nyoe menganggap Abu Bakar nyoe sesat, kafé. Tapi kon hanya mantong. Na keulompok Syiah nyang menganggap Saidina Ali nyoe Allah. Ya. Lam agama Syiah jeuet nikah mut'ah. Kawin kontrak. Ilôn galak lôn keudroe. Dan kawin yue tanyoe mulai buleuen jeuet. Lian cren tu. Ya. Na keujadian nunggu. Na ngon lôn jamaah tabligh. Teungku Aulia, pimpinan dayah Al-Fatani toe Kapai Apong. Karena gobnyan jamaah tabligh na geujak u Pakistan, u India. Jadi trok keudeh geukalon trok peukatoan Syiah. Malam 10 Asyura. Itu kan puasa 10 Asyura. Awaknyan malam nikah mut'ah secara umum tu. Iba bak teumpat nyang geulap, ureueng inong blah noe, ureueng agam blah deh. Watèe lewat teungoh malam, bak jaroe aneuk inong, bak aneuk agam nyan na cin. Pusok cin lam jaroe ureueng inong. Nyan ureueng inong nyang ka ipusok cin lé aneuk agam bunoe, nyan haleue jimak. Hana nikah, jimak aju. Sidroe aneuk agam ipusok cin lam jaroe ureueng inong. Singoh ban ieu mak ai. Ban ieu cin nyang geusok lé mak jih, cin jih. Ngon gara-gara nyan jih teubiet bak Syiah. Ngon gara-gara nyan. Nyan Syiah. Nikah mut'ah. Hana masalah. Hana masalah bak awaknyan, tapi nikah mut'ah nyoe ka hareuem, nyan salah saboh. Na nyang anggapan Syiah nyoe, Allah Taala neutreun kadang-kadang meunyatu ngon umat. Meusaboh. Allah Taala geutamong lam tuboh imam, imam-imam Syiah. Supaya peue nyang jeuet geuba agama nyang beutôi. Nyan bèk hana teupat Syiah. Meunyoe si pandangan Syiah keu seulaén daripada Ali nyoe mandum kafé. Malah Syiah meunudoh Siti Aisyah nyoe lonte. Rumoh Nabi. Tuduhan Syiah. Siti Aisyah nyoe leubeh najis daripada anjing dan babi. Nyoe keuh lé Syiah. Na sakét até mak? Sakét. Syiah. Awaknyan meucadar, ya inong. Pakai cadar, bajèe itam, tahu. Luweue dalam gohlom teuntèe na. Peuleuheun. Ka, nyan Syiah. Na saboh teuk Khawarij. Khawarij nyoe ureueng nyang poh Saidina Ali. Syiah ureueng nyang bela Saidina Ali. Khawarij ureueng nyang peukafé Saidina Ali, malah ipoh Saidina Ali Ibnu Muljam. Ka. Khawarij sama dengan ureueng nyang galak mengkafirkan gob. Buet puasa, buet baca Quran. Tapi Saidina Ali poh. Ka? Meunyoe Khawarij bak zaman nyoe, nyoe inoe soe Khawarij? Wahabi bahagian daripada Khawarij. Karena Wahabi nyoe galak peukafé gob. Galak peukafé gob. Saidina Ali neupeugah, "Halaka bi isnani." Binasa ngon sabab lôn dua droe keulompok. Nyang peutama muhibbun mufritun, ureueng nyang cinta beulebih-lebihan, wa mubghidun mufritun, ureueng nyang beungèh nyang beulebih-lebihan. Nyang cinta beulebih-lebihan soe? Syiah. Sehingga watèe Saidina Ali teungoh neubaca khutbah bak saboh uroe, ikheun, "Ya Ali, antallah." Ali, droeneuh Allah. Neupeurintah lé Saidina Ali, "Lé teuet." Hana meurumpok ureueng nyan. Nyang benci keu Saidina Ali beulebih-lebihan, Khawarij. Soe? Ibnu Muljam. Iteujeuet peukafé Saidina Ali, ipeugah Ali nyoe hana geumeuhuköm ngon huköm Allah. "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun," sehingga ipoh Saidina Ali. Jadi, gerakan Wahabi nyoe adalah saban cit lagèe lôn peugah bunoe. Meunyoe bunoe na lôn peugah, apa, Ahmadiyah Qadian ipeugét lé Inggréh, Wahabi ipeugét lé Yahudi Inggréh cit untuk peuhanco Islam dari dalam. Sebab meunyoe iprang lé awaknyan hai iprang. Ipeuhanco dari dalam. Ipeugét gerakan Wahabi. Soe nyang peugét? Imperialis Inggris. Watée masa nyan, pusat pemerintahan Islam kon di Mekah, pusat pemerintahan Islam di Turki. Saban lagée Aceh. Ha, watée nyan seujajar Aceh ngon Turki. Jadi, ibi seunjata keu salah sidroe gubunur di Najd untuk memberontak. Nan gubunur nyan Muhammad bin Saud. Maka iboh nan uroe nyoe Saudi Arabia, Saud. Nan gubunur nyang ijok seunjata lé Inggréh untuk lawan Turki. Lé Muhammad bin Saud, hana tokoh panutan, tokoh agama, peureulée beuna ulama. Hana, ipakailah Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab, aneuëk daripada ulama rayeuk, sidroe mufti, sidroe qadhi mazhab Hanafi, tetapi lé Muhammad bin Abdul Wahab ka leupah baca, terkontaminasi deungon paham Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah saban lagée Syiah pendapat jih. Peue pendapat? Tuhan saban lagée makhluk. Tuhan geutreun dari langét keunoe u bumoe. Sama, walaupun awak nyoe pakai. Walhasil, watée awak Wahabi nyoe isi asé mat keurajeuen di Mekah, Habib-habib ipoh. Ipoh ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ipoh Habib-habib dum, sehingga le that Habib nyang beurangkat keunoe Indonesia. Le Habib nyang plueng u Aceh. Nyan bék hana teupeu. Óh dudoe nan Wahabi nyoe ka brok. Iteupeue Wahabi nyoe keulompok nyang haus darah. Le that ipoh ureuëng Islam, le that ipoh ulama. Iboh nan inoe Salafi. Salafi salah pikir. Ya. Jih cit mantong. Ék nok, ék manok, ék canok. Teutap lam punggong manok teubiet. Maka droeneuh bék teupeungaroh ngon peumahaman nyan. Cara salah saboh bék teupeungaroh ngon peumahaman nyan. Beuseuring geutanyoe beuleu seulaweuet, beuleu zikir, beuna peungajian, beuna tarikat. Maka lôn himbau keupada droeneuh mi-mi, ayah-ayah lôn ureuëng laweueng nyang ka tuha-tuha, mari hadiri balai peungajian. Hari jak cok tarikat, amai tarikat. Mudah-mudahan keumuliaan nyang neubi lé Allah keu ureuëng laweueng, rab binéh laôt, ideh pasi geunteng habéh ureuëng, habéh rumoh, tapi rab binéh laweueng nyoe hana sapeue pih, ata nyoe tameulakée sampai ngon kiamat, laweueng nyoe beubeureukat, insya Allah. Seulama ureuëng laweueng nyoe geutem peutrön droe ngon ulama, geutem geuanggab peunteng iéleumé agama, geutem amalkan agama, laweueng nyoe akan beureukat, Islam nyoe akan kekal di laweueng sampai neutreun Nabi Isa, sampai neutreun Imam Mahdi. Nyoe keuh nyoe nyang dapat lôn sampaikan. Su pih ka habéh, lôn peumeu'ah meunyoe hana beurkeunan. Mari sama-sama geutanyoe baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا تقيا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية. اللهم اجعل معهدنا هذا جبل علوم، جبل علوم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا جبل علوم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر أنوارها، وأكثر تلاميذها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل معهدنا هذا جبل علوم، ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها، ووسع أراضيها، وأكثر تلاميذها، وأكثر أنوارها، وأدم بركاتها، وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم آمين. اللهم اجعل بلدتنا Aceh وإندونيسيا بلدة طيبة ساكنة معمورة، سلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من المنافقين، وسلمها من المفسدين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين، وسلمها من الوهابيين والشيعين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك، اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hai, Mi, bèk luwa takheun doa nyang keudeh corona ilèe. Neuduek lé. Syair nyoe kheun. Likot lôn, nyang gadôh corona bèk peulalai geutanyoe treuk. لي خمسة أطفئ بها حر الوباء. خمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة: المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما والفاطمة، وابناهما وفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah neubajik ngon atur peugah.